Kòrsou ta mi pais, oh pais, nos pais, un pais. Historia di pasado, di presente i di futuro. Kòrsou ta un pedestal, universo mesa traha. Kurason ku mundu a krea. Na Caribe su ventaha, isla puerto, bahia di historia, consuelo di porta o playa di alegria, rosea pa viajero, for di leu o fo'i laman, refugio i solitud, puro i eterno. Cueva pa malhechor, centro pa curioso, soberano inclinacion y esencia y deseo, y continente pa tera, trampolín trapieza, caminda vida nunca laga tantu huella. Kòrsou mi ta tisiu di bo existencia peculiar, Ku bo patria emaná i komponé pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Isla Puerto, bahía de historia, consuelo di porta, playa de alegría, rosea pa viajero, for di leu a foi la mar. Refugio pa solitud, puro i elevo, Cueva pa malhechor, centro pa curioso, Soberano inclinacion i esencia i deseo, I continente pa tera, trampolin abierto, Caminda bida laga tantu huella. Kòrsou mi ta testigu di bo existencia peculiar. Bo patria emana i kompone pa tantu pueblo. Kòrsou ta mi pais, bo pais, nos pais, un pais. Bon dia, bon dia. Bon tardi. Nos ta contento cu nos te awe. Djis nami un señal cu nos ta ok cu sonido. Paso tin bia nos tin e problema di sonido nana. Nos yama Wilton Campañar danki. Paso el a bisa bon tardi saludos Chico Vos. Programa interesante atrobe. Jammer cu mi no por volg e live. Mi ta laborando. Mas aki rato lo mi wak. Sí, ta p'esei mi ta pidi bosan share e material di manera ku e informashon aki nan, maske ta un hende wak awoki, ku tempu mas i mas hende ta bin wak asina nos ta krea, nos ta krea patria, amor pa patria, esei ta un di e puntonan asina klave ku nos ta trata na yega na dje. Awe nos tin huntu ku nos Señor Dòkter Andres Lionel Yanga, Lionel Yanga, pa nos kombersá pasobra bo sabi kuater ku sinku di mei outomátikamente Hulanda ta riba abou tur seremonia kinan tambe. Nan a lubidá nos mes hendenan ku a muri rondó di Waaigat pa pone nan nòmber riba bòchi. Nan a lubidá e chinesnan, hulandesnan a manda mata pero te awe no ke karga responsabilidat den aprel morto. Pero echo ta ku bo ta konmemorá sierto momentonan klave anto Mundu a via di Nashonnan Uní i UNESCO a para ketu ku nos mester konsiderá loke a pasa den trafikashon di hende i negoshi kaminda hulandesnan, fransesnan, inglesnan, hendenan di Dinamarka, Dinamarka tabata den dje trafikashon di hende pa por gana un kantidat di plaka ku a hasi nan riku awe. No, pasobra antes ta pirateamentu ku abuso di un grupo di jan, despues e afrikano ku nan a saka i trese pa traha por nada pa nan. Anto no solamente traha por nada pa nan. Konsiderá nan tambe komo mobilario, onroerend goed. Ta hopi leu bo mester ta, anto ta mesun hendenan i nannan ku ta bisa ku nan ta kere den nan Kreador, ku nan ta sigui un religion, un religion hopi biaha ka bai den protesta kontra di religion katoliko pasobra no ta apliká prinsipionan dje Beibel bon. Anto e mesun hendenan ku a rebeliá dia di nos tempu tambe kontra di sklabitut, Tula a puntra pastors ken ku mester sa e promé lès den Beibel, no? Un ta sinti ku Dios a krea nos, Adam ku Eva, el krea nos hendenan liber. Ha? Pastors ken por a bisa nada, pasobra el a bin sirbi ku su diferente pèchinan. I den e tempunan akinan nos ta mira ripitishon. Nos tin awor akinan hasi un diskushon tokante di e resultadonan di elekshon. Echo ta, laga mi splika bosnan, echo ta ku ami nunka vota. Kel desi si mi a drenta lo mi vota robes, pasobra nan ta na mi ki klachi ku ta, lo mi a pone bala riba e klachinan. Mi yunan tambe ku nunka vota, ku a disidí ku nan ta asina fadá di loke e gobièrnu di par ku man a hasi ku nan ta bai pone un statement den brievengat. Nan a bota riba formulario pretu ku blanku. Awor bo por bisa di repente ku no ta asina, ami ta kere mas lihe ku si ta tin formulario pretu ku blanku ku bo no balotá den e proces verbal bo ta haña nan inkluso esun di mi yu. Ora mi a bisa mi yu ku ey Nan a invalidá bo voto. E di, No, pero bo a vota korekto. Mi di, No, bo a vota riba un formulario. E di, Kon mi por sa ku ta un otro formulario mester tin? Pasobra e kampaña di KSA nunka a mustra ku bo tin di para para riba ku si bo no haña un formulario di koló, si bo no haña e formulario ofishal, pasobra bo a mustr'é na pretu ku blanku pasobra bo no ta ke pa hendenan pa tin den koló ta sirkulá riba e isla. Bo ta resultá ku bo tin 4000 formulario ku bo ku bo a laga prent òf ku e imprenta robes chimbo ku bo a buska por a kometé eror di prent esnan bai. Pero kon a kontrolá einan? Ken tabata tei ora ku e drukker ei tabata druk? Ken tabata tei di KSA? Pasobra fe di nan e responsabilidat ta di KSA. Despues ta ken a duna e urna e formulario nei KSA. Na su hendenan ke lo skohe na KSD. Ta ken a entrega e formulario na esun ku ta bai vota. E formulario ku bo tin di asumí ke ta korekto, mi tin nada di koregí. Mi ta start un diskushon kaminda bo ta den un posishon di minoritario pasobra bo no ke esei. Ora bo start e diskushon i ta bin papiamentu i ora nan ta yama polis, un kantidat di kos. Hendenan ke nan den e bagamunderia nan. Abo mester a zòrg pa esei. Awor, si bo no ta balidá esakinan no ta problema, pasobra den e saku i den e proseso bal nan mester tei. Anto si nan no tei bo tin un problema mas grandi. Awor, tin abogadonan ta bisa ku no, bo problema ta mas grandi fuera bo tin dos formulario si bo aseptá esun tambe ku ta pretu ku blanku komo bon pa señor Rinaldo bo tin bai elekshon nobo. Anto ta surgi un pregunta mas grandi I e pregunta mas grandi ta si ta asina enanan ku no ta intenshonalmente a krea esei. Pasobra a bisa fe trempan, ban wak ku no tin hulandesnan ta drenta pasobra ta tin, anto tin hende ta bisa nan no tin problema den integridat di hendenan ku ta den e Konseho Supremo Elektoral, ami tampoko, pero públiko si a bisa. Anto nan a pone nomber, nan di Charles Dorego, paga tinu pa bo no hasi e wega di bia pasá, ke si di ya kaba, di bia pasá ta tin un pensamentu ku kosnan por a bai robes. A pura un di ser esei. Ora bin lockdown tur hende bisa warda mi rato, e lockdown einan ta mucho sospechoso, hende no por sinti einan. Anto einan e problema ta esei, ta tin mucho hopi kos, anto ami ta kòrda Oprah Winfrey ta tin un kos ta bisa, ta sukú pero bo no por sa ta kua bestia e bestia ta, pero e ta kana manera pato, e ta zoya manera pato, e ta kwek manera pato, pakiko bo ta sigui buska ta un pato e ta? Anto awor si asuntu bai den korte, anto ken por bisa kiko ku nan ke un elekshon nobo ta e kambia un kantidat di kos pasobra lo por ta bai tin un kantidat di hende ku a vota ku ta bisa bo mi no ta partisipá den un kos kaminda bo no tin siguransa ku e proyekto miyonario ku ta tin asina purá pa pasa den parlamento ku ta pasa e gruponan gruponan ku hopi biaha nan ta bisa ta ligá ku partido par no anto Bo ta hinka nan den e posishon einana, anto nan ta basha awa, nan ta trompeká. Mi ta bisa bo ku ta Pacheco, mi konse Pacheco bon tambe. E ta Pacheco, pero e un hende a kometé un eror si. Paso si e tarhetanan pretu ku blanku no t'ei, no, di brievenkaart no t'ei, otro kaminda no t'ei, un hende a saka nan kambia nan pa otro. Awor tin di bin e konteo neinana pa bo wak kuantu hende a vota, kuantu balides tin, kuantu inbalido tin. Anto ora bo ta saka afó si a saka e tarheta pretu ku blanku i ken a sak'el i si mester kuminsá un kaso hudisial pa djesei. Anto si resultá ku awor den sirkulashon tin un formulario pretu ku blanku, Nos tin problema ainda mas grandi. Anto dia djawe, ku ta un dia asina importante, ta pone e motibu pakiko nos ta asina preokupá di un kantidat di kos ku ta pasa, pasobra nos si ta para ketu na konmemorá un kantidat di hende ku a ser saká for di Afrika, hinká den e bòm di e barkunan, no? Poko ventilashon, tur riba otro, nan ta hasi nan sushi ei denter nan, nan ta saka einanan, so bo ta bira, bo ta haña marea, bo ta haña seasick. Tiki kuminda, bestia ta kana, de bes en kuando ta bati nan ku awa, esun ku muri ta tira nan na awa, pasobra ni un entiero nan no ta meresé. Anto nos a kombersá ku Dòkter Andres Lionel Yanga, amigu di mi, pa nos ben wak kiko nos tin di rekordá, anto kon nos ta hasi sigur pa Para ketu na un un atrocidad masha grandi ka tuma lugar riba nos pais. Yama Layo bon bini. Ko, masha danki pa invitashon. Nos tin un biaha mas pa nos kompartí informashon faktual ku lo mester yuda nos tur sigui bai dilanti. Bo ta puntrando mi tokante di e dia djawe. Ta un dia ku Nashon Uní a dekretá pa konmemorá internashonalmente e víktimanan di sklabitut i di e negoshi transatlántiko di katibu. Going bai bèk algu den historia, ta asina ku na 2009, mar 2009, Nashon Uní a dekretá henter un siman eigentlik largu komo dianan pa konmemorá e miyones di víktima di sklabitut i di e negoshi transatlántiko di sklabitut i pa honra e personanan i instanshanan ku a kontribuí na abolishon di sklabitut. Esakinan a hasié pa tambe buta na momentu enfoke riba sklabitut aktual, sklabitut moderno. 2009 fues a kuminsá ku e konmemorashon aki. Despues un par di aña a disidí ban fiha riba un fecha i e fecha ei ta 25 di mart, ke men di e fecha di awe. Bo ban bèk algu den historia. E komersio transatlantiko di katibu tabata un evento ku masha hopi impakto mes riba historia mundial, impaktonan ku te awe nos ta sinti. Pero nos mester konstatá si ku ketu bai tin masha tiki konosementu tokante e periodo largu aki di 400 aña i su konsekuenshanan na tur parti di mundu i kon esnan esklabisá a yuda forma diferente komunidatnan den mundu nobo. Nos ke para ketu i reflehá riba e konmemorashon aki, mirando e ròl klave awe di Kòrsou den e episodio trágiko aki den nos historia. Kòrsou, siendo sentro di negoshi di sklabitut, instituí dor di West Indische Compagnie fe 1846, so 1648, a mira sigur un 100.000 hende, di 550.000 West Indische Compagnie saka fi Afrika for di Ghana, Togo, Dahomey, Angola, Congo, Cameroen i Cabo Verde pasa via Kòrsou i sigui bai kontinente merikano, pues Norte Amerika i tambe Sur Amerika i tambe diferente parti di Karibe. Kende Kòrsou tabata fe e tempu ei un hub i atrobe di e ban bisa kasi 600.000 hendenan ku a saka durante 300 aña nos por bisa for Afrika un 100.000 a pasa Kòrsou. Naturalmente a keda tambe diferente na Kòrsou pa traha riba plantasje pa sòru pa kuminda i awa pa esnan ku tabata pasa kinan sigui bai. Un parti pues a keda Kòrsou anto nos por bisa ku esei ta e ban bisa ancestronan di gran parti di hendenan ku awe ta konstituí e poblashon di Kòrsou. Mi ta bai bek un ratu na e sifranan. No tin sifra konosí, pero ta estimá ku na momentu 15 mion hende a saka fi Afrika i 12.000 a yega bibu. Di men di Un 10 pa 12%, òf no, 10 pa 20% a muri durante e viahe. Ya. Um, ba bisa awor ei tiko, um, no tabata solamente konsiderá esaki komo dado momento, um, ban bisa bienes inmóvil, pero tambe komo merkansia. Ke no tabata mira nan komo hende, i esei tin un impakto enorme te awe riba hopi di nos hendenan den e mundu moderno aki. Dikon mi ta bisa tambe so, wak, e, e base di sklabitut tabata ta i ta e sistema di kapitalismo ku mi tabata wak na momento pa bo saka sèn, pero tambe ta tin komo su base rasismo i tambe sistema kolonial, kaminda na momento a disidí pa sierto parti di mundu mester ban bisa probechá di tur e rikesa dado momento ku otronan tin pa nan bienestar i nan progreso. Enton den e totalidat ei a dado momento yega na e konklushon ku sierto hendenan den e mundu aki de fakto no ta hende, nan ta ei pa sirbi bo interes, pa traha pa bo por nada i tambe lokual nan tin na bienesnan, na rikesa, Materia prima ta de facto di bo. Te mende einan nos ta i nos por bisa ku ke ta bai nos tripara e ban bisa rastro di esei. Awor sklabitut, apesar ku na diesocho seis trese ka nos a abolié, e no a kaba den mundu. Nos tur ta mira ke ta bai awendia trafikashon di hende, prostitushon, trabou forsá di mucha, etsetera. Ku ta tambe sklabitutnan moderno. Tin sifranan ta bisa bo na momento ku tin awendia sigur un 250 miyon mucha bo 14 aña trahando por nada pa masha tiki sèn òf masha tiki sèn komo esklabonan moderno. Tambe nos tur ta konosí e negoshi di trafikashon di hende, foral hende muhé, ku ta bin hopi bia redundá den prostitushon òf pornografia. Ke manera momentu ta kosnan ku teken tu bai e mundu aki bèrdat hasi su esfuerso grandi den siglonan diesnuebe pa abolí e gran parti, pero atrobe e e ansha pa sèn, e ansha pa dado momentu ku mi dominá esun otro ta buta ku ke tu bai e ta eksistí, e ta eksistí den Asia, Afrika mes tambe, Amerika, Europa tambe ta eksistí. Pasobra un dado momento ke tu bai ta keda den hende e bo a bisa un par di pensamentu no. Bo tin e e pensamentu di superioridat versus esun di inferioridat ke mende mi ta mas ku bo, ke mende mi por laga bo traha por nada òf dominá bo etsetera. Pero tambe e bo a bisa hansha pa pa gana e kos pa kos i tur e kosnan ei ta so ta ta bo a bisa bisa nos ku nos no mester sera wowo pa lokual ta sklabitut. Awor, bo a papia awor ei over di elekshon. Ta bon tambe pa nos mira na momento ki tabata pa nos komunidatnan, i esun di nos tambe naturalmente, e konsekuensianan te awe di sklabitut. Mi a kuminsá awor i menshoná un par. Nos tin un sosiedat diko basá riba dos kompleho, e kompleho di superioridat i tambe esun di inferioridat. Esun di superioridat ta, mi ta mas ku bo a base di por ta di di rasa, koló, sèn, etsetera, òf asta e tin ora formashon, edukashon. Pero tambe bo tin esnan ku tin e kompleho di inferioridat ku ta bisa ya, nos no por hasi nada, nos no ta bal nada, nos no tin nada, etsetera. Bo tin tambe kultura di dependensia i materialismo. Atrobe, dependencia ta atrobe ya. Ta otro mester hacié pa mi, mi tin wak cada bes cu mi tin un problema unda por solucion'é. E ta mara hopi na esun tambe di superioridad i inferioridad. I tambe, einan mi kere yega awor aki, e desconfiansa i division cu durante e epocanan aki tambe despues a sembra den nos pueblo. Hopi nos a yega tende di meneer Willie Lynch, mi ta acuerdo defunto Wilson ta papia hopi riba e meneer aki, ku a bin ku inter un sistema kon bo ta ban bisa dividí e hendenan ku bin fi Afrika fi otro pa ban bisa esnan ku tabata nan doñonan òf doño plantashi sigui manehá nan i tambe kon bo ta sembra den nan mes deskonfiansa, un deskonfiansa ku segun mi awe ta e ban bisa problema di mas grandi ku Kòrsou tin. Pasobra nos no por konfia otro den nada mas. Tur lokual pasa, mi ta kere tambe a base di interesnan ku tin, òf ban bisa sierto bistanan ku tin, vishonnan ku tin, ta redundá den dado momentu, por ta hasta trikinan ku ta sigui fomentá deskonfiansa. Ke mira, einan nos ta, Tia no gusta papia di Bogoná, pero na momento mi ta mi ta gewoon mi ta mi ta da mi papia di dos dos dicho ku mi ta usa hopi. Esun promé ta di Marcus Garvey. Mi ta bisa na ingles i mi ta tradusié, A people without the knowledge of their past history, origin and culture is like a tree without roots. Un pueblo sin saber di su historia, origen i kultura ta manera un palu sin rais. Anto mi ta kab'é pa wor aki ku un proverbio afrikano, When the roots are deep, there is no reason to fear the wind. Ora e raisnan ta profundo, bo no tin mester tin miedu di bientu. Dikon? Pasobra bo para firme den tur sirkunstansia. Layo, sí Layo, no, masha, masha masha danki mes pa e introduccion aki pa nos, pa nos mira e pakiko nos ta para ketu. Anto, tal bes nos no ta asina kustumbrá pa para ketu na e tipo di kosnan aki nan, pero laga nos ban wak kon e wak e video aki. Een bladzijde in de Nederlandse geschiedenis waar je echt vraagtekens bij kan zetten. Op basisscholen en op middelbare scholen hebben we daar nooit echt veel les over gehad. Ik denk dat er nog heel veel onwetendheid heerst over, over die geschiedenis inderdaad, die, die we delen. En waardoor ja, bevolking misschien nu wel onbewust ja, toch het gevoel hebben dat ze beter zijn dan, dan anderen. Wat, wat vooral pijn doet, is dat je dan toch merkt dat er alsnog structuren, denkwijzen, ideeën bestaan die jou daaraan doen herinneren. Antillianen zijn dom of zo. Ja, vind je het gek als we ja, de afgelopen 200 jaar niet, niet naar school zijn geweest, bij wijze van, omdat we moesten werken als slaven? Wat moet je daarover zeggen? Ik denk dat het, ja, het is bizar voor woorden dat er hè, op die manier met mensen wordt, wordt, ja, werd omgegaan. Het is mensen eigenlijk zien als koopwaar en niet langer als mens. Dat laat ook meteen zien hoe, hoe, ja, hoe heftig het, het slavernijsysteem dus eigenlijk wel was. Wat zou het opleveren als iedereen in onze maatschappij precies zou weten wat er gebeurd is? Ik denk dat dan het veel makkelijker is om over moeilijke zaken als Zwarte Piet en discriminatie en racisme te kunnen praten. Mensen zeggen, dat is toch al zo lang geleden gebeurd, waarom moeten we dat er nog over hebben? En waarom moeten wij tradities daarop aanpassen? Het gaat niet alleen om dat aan moet, moeten passen en het erover strijden. Eigenlijk is het, het gaat gewoon over dat je weet waar komt het dan vandaan. Ik ben een dichter en in een van mijn gedichten schreef ik ook van... ik had gehoopt dat we inmiddels zouden leven wat, wat Martin Luther King droomde. Maar in plaats daarvan droomt mijn buurman van het tegenovergestelde en confronteren we elkaar op Facebook. Hoeveel les moet jij nog geven? Veel. maar dat is ook leuk om te doen. En hoeven we ons niet in ons achterhoofd af te vragen, ja, maar waarom hebben wij in onze samenleving nog steeds te maken met etnisch profileren, met discriminatie, met racisme. Ik hoop dat we zij aan zij staan, dat we elkaar recht in de ogen kunnen aankijken en kunnen zeggen dat we van de geschiedenis hebben geleerd. Sí, un punto masha clave mester bia bo tin di laga e de papia hulandes tambe, pa e hulandesnan ku ta sigui nos, pa nan komprondé ku e etnis marka hende di riba nan etnisidat, no? Rutte ta un di nan, di e tabata ta na Amsterdam den den e gobierno di Amsterdam y despues cu e ta ta responsabel pa tur e cos tin motibo pa cual awor aki tin un gabinete demisionario pasobra nan a profila riba base di discriminacion nan a destrui bida di mas di shenti mil pico hende pasobra segun nan pasobra nan ta preto pasobra nan ta extranhero pasobra nan ta antiano pasobra nan ta di no nace na Hulanda cu nan mester ta ladron ku mester kontrolá nan. Anto e yenamentu di nan formulario di belasting ku no tabata un eror konsiente. Den e yenamentu einanan pa e reglanan difísil ku nan a pone a bin hasi ku a bin drenta sierto difikultat ku nan straf hendenan aki pa dies aña. Ta nifiká si bo ta tin un yu di dies aña bo ta subi riba BKNet kaminda bo kredit registrasi ta ku bo ta mal pagadó, ku belasting ta bo tras, ku bo no ta haña fiansa, ku bo ta den miseria, ku bo ta kome malu, ku bo no ta yega ku sèn ni pa paga awa, ni pa paga koriente, ni pa paga kas, bo ta mal pagadó, anto bo yunan na skol tambe mal bistí, pasobra nan no tin e sèn pa bisti manera otronan ta bisti, no, ku tur e stigma ku esei tin, no, ku tur e mira ku komunidat ta mira riba bo ku bo ta un asko. Tur esei nos ta mira bin bèk den e kaso akinan. Layo ta kos ku nos tin di keda papia riba dje. Si wak wak tin wak atrobe mi ta kore ya pasa mi ta tei ta tin e piesa di Aldir Peters Liberá pa bo progresá. Wak atrobe no ta bai pa bo sa fomentá odio ni nada wak ta kos ku nos tin ku sa nos pa dilanti. Bo a mira awor por ehèmpel e kabiero Jurgen Bonifacio a bisa, rèspèt p'e ku E nan no por a bai skol pasobra mester a traha komo katibu. Nan no ta di maki bai skol, Kiko. Enseñansa no tabata pa na momento e hendenan ku a denominá komo na momento merkansia ei. Bo bo por maginá bo ki esei ke mendi na momento pa formashon di hende si durante dosha i piku aña ba na momento kita esei fei nan. Anto djespes mes ku ba bin ku enseñansa pa nan ba manda nan na skolnan malu. Wak nos ta diskutí hopi kos aktual na Kòrsou. Por ehèmpel, ban kue tòg un koho kon asina ei. Mi ta lesando ayer artíkulo e Konseho di Raad van State. Mi ta bisa un par di kos masha esensial ku bo sa ta buta bo, bo sa pensa. Nan mes ta bisando nos awor aki, nos mes mester bo sa ta responsabel pa nos desaroyo. Nos mes mester formulá kon nos ta implementá nos kosnan. Nos mes mester ta doño di nos desaroyo. Awor atrobe, wak, bo por tin masha krítika riba nos mes, mi tambe tin hopi krítika riba nos mes, pero ta bon pa nos komprondé tur nos ta bini, ya, si ke ta bai den e mundu aki i Kòrsou tambe, bo tin diferensia den ban bisa e skol pa esun i e skol pa e otro, na Kòrsou nos tine, bo ta kue e skol di Juliana Dorp kompara ku esun Jandoret, bo tin un problema, dikon e problema ei t'ei, dikon e diferensia ei t'ei i tambe ke ta su konsekuensia, ya. I men di wak ta kosnan ku dado momento nos mester balotá. Bo ta papia di meneer Rutte, Rutte a studia historia pero tambe ta hendenan ku durante doshen, treshen aña tambe dado momento a haña sierto ban bisa informashon den nan DNA ka indiká nan dado momento bon ami tòg ya esaki ta mi posishon den e mundu aki anto ya e privilegionan ku ta eksistí aki ta pa mi nan mester ta. I ta a base di esei e mundu ta wak no ta por nada Nashon Uní ta buta atenshon riba ku nan kosnan masha básiko manera pobresa, kriminalidat, salubridat, tur eseinan tur tin nan orígen ke Dubai òf nan orígen i ke Dubai e konsekuensha den e historianan aki. Ta konosí tiko ku promé ku sklabitut no ta tin masha diferensha den desaroyo entre Afrika ku Europa. Nan tabata mas o menos riba mesun nivel. Kiko a pasa na Europa na e momento? A bin ku e pensamentu ku nos mester bai krea imperio, nos mester kolonisá otronan, lokual nan tin ta di nos, anto na e momento a bai pa esei. A bai pa esei, a kuminsá promé ku negoshonan na e momento bo sa, mi ke men di aki ai pero hopi rápido e kos a bira, no, lokual bo tin ei e mester di no ta wak a bin sklabitut, bo ta den sklabitut semper, pero kita e esensia di sklabitut moderno òf den ke kuminsá den e tempu ei, ba ku e hendenan pa produsí pa bo, pa bo merkado, pa saka bo rikesa, pa saka nan rikesa duna abo, pa abo avansá, pa bo desaroyá kulturalmente, finansieramente, sosiológikamente, anto nan atrobe ba deshumanisá nan indikando na nan ku bo no ta hende, ya. Ami ta lesa hopi, mi ta bis'é, mi ta lesa lasti ku ban bisa esnan ku tabata, por ehèmpel, esklabo na Kòrsou, no tabatin, no por tabatin daromentu bienes. Nosotros be un hende ku no ta bienes no tin, si bo si bo no ta hende bo no por tin bienes. Kese ke mende pa atrobe bo sentido di ban bisa ownership, ku bo ta doño di kos. Bo atrobe, nos por bisa si, balan, ba nanse sinkuenta aña pasá, pero atrobe lokual a pasa. promé ku bo ei, doshen, treshen aña largu, ha, ka pasa di ban bisa un generashon pa otro, kon el a influenshá bo? Ki ta e ban bisa na momento e konsekuensha? Nto ban bek atrobe aktualidat, nos diskushonnan atrobe kada bes tambe ku elekshon tur eseinan ta segun mi akinan. Bo tin un parti di e pueblo aki ku ta pensa di ki men di sinseramente ku nos no por hasi nada nos mes, Hulanda mester hasi tur kos pa nos i bo tin e parti ku ta kere tambe sinseramente ya nos mes mester karga nos desaroyo. Anto atrobe si nos no hiba diskushon ku otro profundamente sin keda skonde kos bo e tapijt nos ta sali fe dje tiko. Paga atrobe ban ku e tapijt ban ku e shushi bo pushe bo dje. E siguimente ku e shushi a disparsé ora bo kita tapijt e shushi ta keda bai tòg. Ta p'esei nos tin awe den e mundu aki tambe, no solamente na ami, men di Merka, rònt mundu bo tin algu manera por ehèmpel un Black Lives Matter. Ya, pasobra nan ruman djespei tur kos, Luther King, etsetera, a bin ripará ku ta hopi difísil bo kambia den un ratu kosnan ku durante doshen, treshen, kuatershen aña bo a sembra. Anto atrobe bo ta ripará ku no por tin progreso pasobra no tin pas si bo no deal ku e kosnan aki. Awor di tur banda ta difísil, ta difísil pa esnan ku a tambe privilegiá di sistema, ku a haña privilegio, posishon, tur esei na benefisio, pa nan tambe ta realmente kompartí i laga un tiki lòs. Na otro banda bo ta ripará tambe ku esnan ku no ta hañando nan ta bin eksigié. Bo ta ripará na momento moveshon di Afrika pa bai pa Europa, tur e refugiadonan. Kende ta kosnan na momento kiko bo a hasi no por stòp. Bo ta ripará awor tambe na Merka. Meneer Biden a sinta tin problema grandi na frontera di Mexico. Pasobra enan ku ta sali fei Sentro Amerika ei Nan tambe ke mi ke mende tin parti dje bolo pa nan disfrutá di dje. Anto wak, bon ta ripará nan ta rumi den mundu ke e konsenshi ku Nashon Unida ta purba di tòg mi ke mi bin kuné si, ku e mundu aki mester tin muchu mas hustisia den dje, muchu mas igualdat, muchu mas kompartimentu pa bo tin pas. Si bo no tine, Bo por lanta muraya haltu pa hende no bin, bo por bota guarda kos ta bin no bin, nan ta bini tòg tiko. I aya banda bo ta keda tambe ku kriminalidat i tur otro kosnan ku nos tin den mundu aki. I atrobe e base ta, e base ta profundo, e base ta doshen, treshen aña di e sistema aki ku e tempu ya a instituí pa sigur Europa bo sa avansá pero a kosto di otronan. Sí, anto mas sigui prepara un par di video pasobra West Indische Compagnie ta tin su pata aya bandanan na Indonesia, Verenigde Oost-Indische Compagnie ku pa por yega na e merkansia enanan hulandesnan a hasi i deshasi riba e pais akinanan. ku tabata Nederlands India. Anto bo sa ki e punto klave ta ku na 1945, ora ku e gobièrnu hulandes mester a bai sinta na Inglatera, pasobra Hitler tambe den su ekspanshonismo i nashonalismo tabata dispuesto pa den su lokura krea un reinado di mil aña, kasi un reinado manera e Beibel ta indiká ku ta e reinado di mil aña di Hesus ora e haña poder di su Tata for di den shelu pa e restorá kos no solamente den shelu tambe riba kara di e tera i hasi hendenan ku a muri duna nan un chèns pa nan bolbe bèk. Ta kosnan grandi, pero Hitler a mustra ku ta koe kèns e koe ta, e mes ta establesé e reino ei nan i el a usa hopi bia muziknan religioso katóliko pasobra katólikonan nunka a sali bisa nada ku e kos ku Hitler a hasi robes. Dikon mi ta trese esaki? Pasobra e ta mustra bo un bia mas kon profundo e pensamentu robesnan akinan ta i kon nan ta drenta den gen di hende. Ku awe nos no tin indjan na Kòrsou ta pasobra portuguesnan, spañolnan i hulandesnan a hasi sigur pa nan no por a sigui biba akinan. Ante kon si bo no paga tinu nan ta bai bolbe ripití. Danki Dios awor Raad van State. Sí. Wak, e no por a kontestá Tula. Wak, Tula tabata bèrdat, ban bisa, profundamente konvensí i a base di prinsipio ku tur hende ta igual ku otro. Pero si bo ta den un sistema kaminda bo sa bon bon ku e hende ei di otro koló e ta merkansia, e no ta hende, ki bo ta kontest'é? E men di wak, esei tabata e dilema di Patricia tambe, no? Bo mende, nos a tende, nos tur a tende e pregunta ku Tula a hasi, nos tur no ta yu di Adam ku Eva? Pero nos no a tende te awe kontesta. Pero tur la konfrontá Padre Schenk un kos masha básiko ku ta trobe un di e prinsipionan di Nashonnan Uní, nos tur ta igual komo hende. Pero trobe den strukturanan sosial ku a krea esei no ta asina. Ta bon pa para ketu na esei pasobra ami tin bia mi ta raska bai rapidamente den dje. Tula ta un homber sumamente inteligente i eduká i basikamente loke el a hasi e pregunta na na Pastor Schenk ta un pregunta tambe asina e gobièrnu ku su religion ofisial ku ta e e kalvinistanan protestantnan pasobra Nan finalmente a nenga nan Kreador ku ta bisa bo no mag hasi koki pa sen. Anto ora bo hasi e kos ei, ta meskos ku bo ta haña instrukshon ta kon ta pone e waya den manera korekto, kon ta traha e kashi di koriente, pero si bo keda hunga ku e waya einan parotin, bo ta bai krea kortsluiting. Anto ora bo krea kortsluiting den e ser di hende, Bo ta daña den bo gen pasobra e ora einan e úniko palabra ku e dikshonario aki no ta konsider'é robes ta bo ta bira un hende mièrdè. Pasobra den bo higra bo ta pensa ku bo ta superior. Ta p'esei kurason ayera nos a papia bo mester move e kosnan for di e kuadro hulandes ku despues di diesnuebe 45 aña duele ku nan a papia di outonomia pasobra nan mester dje teritorio aki nan Merka nan mester dje teritorio aki pa por yega na e e rikesanan di otro pais i vigilá Venezuela pasobra nan den nan demokrasia ke bai otro direkshon anto Merka no ta aseptá esei Hulanda no ta aseptá esei anto nan tin nan boka yen di demokrasia. Pero un democracia cu ta un democratura pasobra nos a mira e partidonan par man cu ta vota pro, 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 pro contra dje pueblo. Akinan. Ta despues Segunda Guera Mundial, tempo cu Merca ta tin poder grandisimo y a bin cu e dogma cu no mester tin colonia mas pa laga los. Ya, esey ta gewoon un hecho. Hecho tambe ta ku el a hung'é hopi bon sí, pasobra dado momento el a laga lòs un sistema ku ta keda ku e grep tòg. Den kaso di Indonesia, Indonesia a ranka bai no modo bisa, despues a keda Sürnam, bon, tabata tempu di PvdA den uilnan aki progresivonan ku a bisa na ruminda e kos no ta bon, pero ya, nos a keda hende rònt tur atrobe, wak e e bachi su koló por kambia pero e bachi ta keda mesun kos. Ya, anto t'esei t'e kos, pero atrobe aki tabata un proseso forsoso pasobra dado momento Segunda Guera Mundial ta tin hopi kos malu kuné, malisimo kuné, pero el a bin tambe ku e ban bisa konsienshi ku bo no por tin dominio di un pueblo mas riba otro. Anto esei abri kaminda dado momento pa bèrdat Nashonnan Uní ku a bin ku e dògmanan ku no ta eksistí kolonia mas den mundu. Ya, anto e Hulanda tambe mester a bai mei, sigur mirando ku tabata ban bisa tambe bou di Alemania mes tambe na diesnuebe 42. Sí, anto pa motibu di interes, no? Ken ta promé pará na Sürnam ora tende ku Sürnam haña asina un reserva grandi di petroli den su subsuelo? E tresen, kuatresen aña, kos no ta kambia fásil. Bo troba igual, nos por pensa yera mundu a kuminsá, tabata nos riba e mundu aki, pero shona nos tin ku wak e liñanan históriko pa nos por kambia sierto kos. Porque atrobe Wak, no por tin, wak, pero bo ta papia di superioridat un banda, lo tin resistencia contra esey, pero bo ta mira rikesa exagera un banda, lo tin resistencia contra esey, ke mende bo no tin pas den e mundo aki, pasobra hende no ta bay sinta tuma y muri di hamber, mirando e banda rikesanan extravagante riba riba nan costia. Sí, nos tin un delay nana. Anto mi ta pasa bosnan pa bo mira kon interes material ta pone ku tin bia no tin palabra no ku nos no por ekspresá pasobra e no ta di kurason no. Mi ta belega bo mira kon finalmente tòg Rei Willem Alexander ta bai Indonesia bai pidi excuse no, apology, tene cu ta trompeca riba e palabra apology. Today we warmly congratulate the people of Indonesia as you celebrate 75 years of independence. We're looking forward to the coming days. Our visit has a wonderful future-oriented program. At the same time, it's a good thing that we continue to face up to our past. The past cannot be erased. and will have to be acknowledged by each generation in turn. In the years immediately after the Proclamatie, a painful separation followed that cost many lives. In line with earlier statements by my government, I would like, I would like to express my, and repeat regret and uh, apologies for the excessive violence on the part of the Dutch in those years. And I do so in the full realization that the pain and sorrow of the families affected continue to be felt today. It is a hopeful and encouraging sign that countries which were once on opposite sides have been able to grow closer and develop a new relationship based on respect, trust, and friendship. Sí, esei ta e e despensa paso ta ora Indonesia si di mi ta bira independiente no. No, Hulanda manda trupa no, yena nan yen yen di droga pa nan hasi nan atrocidad. Anto nan bai y nan ta reclama cu a bay pidi despensa, so nan gaña e grupo ariba e motibu di e guera einan. Manera mayoria di guera ta tuma lugá, Bush tambe gaña mundu riba Saddam Hussein, a mata Saddam Hussein na na Libia, a mata nan. Ta nifiká e mundu ku nos ta biba riba dje tin su rasgonan ku nos mester para ketu riba dje i nos tin di komprondé kon nan ta pasando i dikon nan ta pasando. Nan mi wak un un video mas importante pasobra a starta un diskushon pasobra na yüli, dos di yüli, Nan tin un problema na Hulanda pasobra Amsterdam ke pidi despensa. Pero a start awor aki nan un movimentu ta entrevista pueblo ku bisa no mester pidi despensa si pero no mester pidi despensa si mester pidi despensa. Laat mi tende Femke. En in uw speech haalt u het ook over verantwoordelijkheid nemen. Wat bedoelt u daarmee? Nou, ik denk dat wij als stad ons moeten realiseren dat er um, natuurlijk een historische verantwoordelijkheid ligt. Ook van het stadsbestuur. Um, daar zullen we de komende maanden ook aandacht aan besteden. Um, en ik denk dat we ons ook heel erg bewust moeten zijn van het voortleven van gevoelens van onrecht, frustratie. Als gevolg van discriminatie en uitsluiting. Waarbij natuurlijk onmiskenbaar er ook een relatie met het verleden ligt. Ja, want u trekt het ook naar het nu, naar het onderwijs, naar de arbeidsmarkt. Zeker, ja. Zeker dat doen we ook. Omdat er natuurlijk, um, ja, de uitsluiting in het nu is niet los te maken van um, uh, eigenlijk die historische mishandeling van um, uh, Afrikanen en van mensen uit het Caribisch gebied. En de meerderheid van de gemeenteraad die wil dat er excuses komt voor het ja. aandeel van Amsterdam. Hoe staat u daarin? Ik ben het met ze eens. En ik vind uh, ook, en dat ben ik met Rutger Groot-Wassink eens, die als eerste daarop gereageerd heeft, dat het verstandig is om daar ook ruimte voor te nemen en tijd voor te nemen. Dus het niet twee dagen van tevoren hier aan te kondigen en dan te doen, maar ook de raad uh, ruimte geven om erover te discussiëren. Want je zegt niet zomaar even sorry, omdat je gisteravond iets fout hebt gedaan, maar je zegt, um, je biedt je excuus aan als een historisch moment in je eigen, um, ja, eigenlijk in de geschiedenis van je stad. Waarom is, is uh, vandaag belangrijk voor u? Kijk, um, uh, nou om twee redenen. Niet alleen herbergt Amsterdam heel veel mensen die nazaten zijn van slaafgemaakten en die de pijn in hun eigen familieverhalen uh, kennen. Maar uh, omdat het een groot deel van Amsterdam is, is het ook een centraal deel in onze eigen geschiedenis van onze stad. En waarom moet er eerst onderzoek komen voordat er echt besluit genomen, we gaan excuses aanbieden? Waarom is dat nodig? We weten dat Amsterdam een aandeel in heeft. Ja, nee, dat werd ook terecht gezegd natuurlijk door de voorzitter van NiNsee. Is, we weten al heel veel. We weten dat Amsterdam uh, um, verantwoordelijk was voor de sociëteit. Dus heel veel dingen hoeven niet meer onderzocht te worden. Maar wat een excuus betekent, op welke manier uh, we ons willen excuseren, het gesprek met de gemeenschappen daarover, het gesprek in de raad, daarvoor willen we wel tijd nemen. Sí, Layo, dame bo comentario riba esaki. Wak, bo sa tin tin wak tin cierto luchanan ke tu bai berdad entre esnan ku ta mirando eh, ban bisa kiko a pasa i e konsekuensha i Kela un strepi na moda bisa pa nos por dal bai na romentu, bo sa, na un manera otro ku otro. I tin esnan ku ta, ya, bo sa, no a mir'é ainda òf no ke mir'é i no ke ta no ta asina leu. Awor, tin tin mas aspekto naturalmente. Hopi a tin e temor, esnan ku ta kontra pa pidi despensa, pasobra nan ke sa ku na romentu esei tin komo konsekuensia bo tin ku bai paga, nan bisa, pa tur e añanan ku hende traha por nada papa, etsetera. Mi tin ku bisa personalmente mi no tin nada kontra esei pasobra mi ta e bèrdat tin algennan ku ora bo ta tin tambe katibunan di asta gobièrnu mes den tempu di sklabitut ku no a wòrdu pagá ke mester un momentu si ta papia di por ehèmpel reparations mi ta komprendé esei tambe. Pero tin mas kos wak ta konosí ku Hulanda a pidi hudiunan despensa pa atrosidatnan kometé durante Segunda Guera Mundial. Awor ta keda hopi straño ku na un momentu no por hasi mesun kos pa atrobe no solamente e afrikanonan òf esnan di nos aki banda i tambe Surinam, pero tambe e indonesnan, ya. Meneer Rutte a bin ku un splikashon masha straño mes. Esei ta mas tempu pasá ku esun di bo mis hudiu. No wak ku nan ta kosnan inkreibel pa bo aseptá. Mi ta kere si nos ke bèrdat traha riba un mundu mihó, un mundu diferente, tin kos bo tin ku tambe dil kuné pa bo sigui kanda dilanti. Si no manera bo bisa ora ei, bo ta ignorá e kos ei, mas manera ei Bo ta aprecia di interesnan bo no ke mir'é tampoco, pero e no ta bai Tico, e ta keda, wak, generacionnan ta lanta trae otro cu mesun doló, ya, 60 aña pasa ta tin e luchanan di Malcolm X, Luther King, mi sa yende mas, bo ta ripara e luchanan ei ke tu bai awe, ya, mesun cos ta tin e luchanan ei tambe na Europa, otro caminda, nan t'ei Pasobra tarde of trempan e generashon ku ta lanta, ku ta Ruben ta mira sierto kos, ta sinti sierto kos, ta yega na e konklushon ku hepa e kòki no ta bon asina aki. I e ta di tur dos banda, tin tambe hopi hende, ban bisa europeo, ku tambe ta mir'é. Bo mira bo e señora di Amsterdam, e alkalde, bo ta mir'é, bo ta mir'é bon kla, e ta komprondé. Pero ya, bèrdat e tambe tin ku bèrdat realisá ku tin hende kontra, pero wak atrobe na momento kiko ta ke kos ta. Ya, kiko e kos ta? Si bo tin, por ehèmpel den nos reino mes, na un banda, rikesa eksagerá ku a akumulá durante di, ban bisa último kuatershen, sinkushen aña, tambe kosto di esun otro ya banda, i bo sa bon kla ku esun otro ya banda partinan di su poblashon debí na pa mismo momento e sirkumstanshanan ei no ta mesun leu ku bainda. Kiko ta kostá pa bo kompartí ku otro? Pero wak, aki bo ta bin ripará dado momento e haragan di hende tambe naturalmente, ya, lokual mi tin, mi no por pèrdè nada fe dje. Mi por tin miyon, milyard, mi por tin depchi mes, mi no por naba un sèn pretu. Ya, anto wak, esei ta kosnan ku dado momento ta keda determinante. Nos por tin religion, prinsipio, filosofia, pero e kos ku ta keda na momento tòg sentral ta e parti di sèn. Atrobe, ya, ami no tin niun hende bisa te awe na Hulanda ku si bo pidi despensa bo tin ku paga mi. Tin moveshon así den mundu, mi sa, i ami no tin problema ku nan. Pero shonnan ban kuminsá rekonosé un par di kos básiko, sí. I mi no ta kere ku nan no ta konosí. Hulanda mi tin ku bisa sinseramente mi ta vòlg un tiki di distansia, a hasi basta desaroyo ultimo tempu. Mi sa ku oki ta bai tin hasta eksposishon den Rijksmuseum na Amsterdam riba sklabitut. Mi tin moveshonnan, nos a mira desaroyonan ku ta tin ku pa ku Zwarte Piet, tambe ta tin moveshonnan. Pero wak, kiko ta kosta nos pa pa bisa na hulandes hasi schoon schip? Ya, tuma desishon, shon e koki tabata fout, Bo pasa bisa mi ta basia pero wak mi ta rekonosé si kel a tuma lugá i mi ta rekonosé su konsekuenshanan. Ban mi kimer a hala un strepi pa no sigui ku otro otro manera. Anto den esei bèrdat tin par di kos ta masha básiko. No por ta ku bo ta para enfrente mi ku na tur momento bo a bisa den bo man e sentido di superioridat, lokual bo ke hasi òf lokual bo ke mi tin ku hasi. Òf ta bo tin ku hasié pa mi. Òf mi ta bai hasta maleu ta lokual lokual ta di mi e ta di mi ta no tabata doño di mi kosnan. E kosnan ei nan no ta bai tiko ya. Bo tin bo lugá mi tin mi lugá. Bo tin bo pa bisa spiritu di desaroyo mi tin esun di mi. Mi tambe ke bo sa gatia dal abou lanta kana krese pa mi por kore. Ya, anto ku nan tambe ta roba mester kuminsá komprondé. Bo no ta deal mas ku hendenan ku por ta dos aña pasá bo tabata mira komo hende, bo ta deal awor ku nan ban bisa desendientenan ku hasiendo nan fouta ku nos tur ta mira nos tur ta rekonosé tambe mester kambia, nan tambe tin e derecho pa nan desaroyá lanta para den mundu aki i ta hendenan digno i igual na tur otro. Ya, e ta un proseso difísil nos ta ripará tur dia, e ta doloroso, pero e ta e ta nesesario i e ta inevitabel pa nos por deal ku otro, bo sa, komo igual, sin ta baha kabes òf sin ta para den laira ta bisa mi ke mi tin ku hasi etsetera. Tur lokual ta pasa den mundu aki na misa inkietut, problema, etsetera, E ta bai bek na e base aki. Bo a papia hoy di lokual ta pasando aki na frontera di Mexico, nos tur ta mira ke ta pasando na fronteranan europeo, etcetera. E no ta kambiando shownan. Ya, pasobra na dado momento hende no por sigui dado momento sinta mira den mundu ku a globalisá, rikesa ekstremo. Bon bida na un parti di mundu, anto e banda rond ku no ta mira e kaminda bo sa hopi bia bon bon. E rikesa ei te awe ta basá riba lokual abo tin derecho riba dje, lokual ta di bo, lokual bo ta lanta mira bo dilanti tur dia, pero pa ekis motibu bo mes no por benefisiá di dje. Ok, mi tin un par di komentario, mi ke bo ban ku mi den nan. Johnny Tuehut, Johnny bon dia, kon ta ku bo? E diskushon mester bira mas ideológiko na mundu, kapital versus nesesidat humano. Tin un sistema impaktante di kooperativismo ku a demostrá ku ta posibel di wak ekonomia na un otro manera ni pone e nesesidat humano na promé lugar i sòru ku labor ta bai sirbi e hende i no e kapitalista. Ke men mester bin ku leinan di solidaridat, unda tin enserá un reorganisashon fundamental di nos manera di pensa, formashon i nos institutonan. I gobièrnu mester bira e protektor di e nesesidat humano. Bo sa, bo sa Tico, mi ta guarda semper un dicho di Mao Zedong, laat duizend, duizend bloemen bloeien, laga mil flor bo sa mi ke mende floresé. Wak, nos mester tambe siña no, ku nos tur tin un aporte. Wanta pasobra na momento ami ta bisa sierto kos bo tin ku bai kontra, bisa kon bisa ta. Ya? Si mi no tuya hurt, mi bita nomber ratu, tin bo bisa su angulo, e bin ku ta dilanti. Pero nos tin ku stop tambe segun mi kada bes ku hende bisa un kos, bis'é ku e tin ku hasi su kos. Ta mesun pa mi relashon di bo sa, ami sa mihó ku bo, òf lokual bo ke mi tin ku hasi. Ku tur rèspèt, mi ta komprendé e punto di bista, pero wak, tin Maneranan pa wak kos, i den mi konsepto humilde nos tin ku siña aseptá di tur parti e ban bisa kontribushon a base lokual nos tin komo dicho tambe, tur ban bisa karga di kunuku ta yena punda. I awe nos ta para ketu na e konmemorashon internashonal pa rekordá víktimanan di sklabitut i di negoshi transatlántiko di katibu. Paso nan desendientenan un por yora pa nan. No, pero nos ta para ketu pasobra nos sabi ku e atrosidat ei a tuma lugá i ta e mesun pais ku finalmente Merka ta rebeliá kontra dje i ta kita for dje yugo kolonial, pero awor ta hasi su mes doño di mundu, manera polis di mundu, pero ku un interes pa privilegiá su mes i su poblashon, pero den su mes poblashon hende pretonan ku a ser saká dor di e atrosidat akinan ta pasando difikultat i nan no tin miserikòrdia di hende pasobra nan loke nan ke mira ta kon nan ta proyektá nan mes. Nos ta para ketu ku nos un pueblo demokrátiko si, nos un pueblo kulto pasobra Hulanda baha masha hopi, nos tève nos usa nan wakao kiko nan ta trahando e di dos of di tres kampo hulandes akinan na Kòrsou. Ke ku e militarnan den e lockdownnan, hendenan no ta bai terapia pasobra hendenan no ke subi manifestá. Limpia nan limpia via di e e votamentu, limpia parlamento di e hendenan ku ta vota, ku ta perhudiká e pueblo, ku ta pro Hulanda, bende di nos teritorio, reintrodusí. pobresa na Kòrsou atraves di e lei di Koho. Anto bo a wak esaki tambe pasobra mi ke rekordá bosnan anto un pariente mi sabi ku ta deal ku aña masha hopi sèn mes tempu di Inseler anto ku ta deal ku e museo marítimo ke wak si nan por bai ha pidi e señora ku ta na bida ainda ku kaminda tin e e e estatua di no no estatua di e homber aki di Stuyvesant ku ta na Merka ku nan ke bacha bou pasobra start henter un kampaña na Merka kontra e homber aki ora e sa ora e hasta ora e ta direktor mas el a bai biba bek pasobra e ta tin hopi interes ta un direktor abusador asina el a perde su pia na Sint Maarten pero nos nos tambe bai nos beeldenstorm Si nos no bai un beeldenstorm bisa mi na munda e e e e e estatua kitano. Pero na nechi sin bati, sin ma desaparece, esaki a desaparece y ta den nos historianan cu esaki no tin mas. Y tal bes tin hopi nombernan di cayanan na Kòrsou cu lo hendenan cu tin n'e vierkant agayas lo mester ban get ready nan pa nos por progresa. Tiko wak atrobe nos mester ta konsiente wak atrobe no tin bèrgwensa i wak mi ta respetá tur hende pero dado momento no bin bisa mi no wak historia pasobra dado momento mi ta masha konvensí mi ta mira tur dia ku historia ta determiná presente i nos tur sa tambe ku den e presente aki tambe tin sklabitut. Nan ku ehempel masha simpel banda di nos aki nos tin Venezuela mi no ta bai diskutí awor aki riba na momento manera Maduro keda bon si òf no. Nos tur sa ki ta pasando ku Venezuela. Venezuela tin rikesanan enorme di petroleo. Bo ta mira fe kua angulo tin e deseo pa dominá esei, anto bo ta mira tur e konsekuensianan ku e ta trese kuné pa e pais ei. Ya, sinku miyon hende sali fi e pais kaba, ta bai tur parti di mundu Pasobra un momento a base di un pensamentu, lo mi yama imperialista, kolonialista, por ta hasta rasista tambe, tin e konvikshon ku lokual Venezuela tin ta di dje. Nos tur ta kana awe bai bin ku nos telefonnan selular, nos sa ku bo mester kòltan pa bo traha telefòn selular segun mi, Nos tur ta mira ke ta pasando na Congo i restonan di Afrika. Tin mi di wak atrobe awor, pero bon, a bai peleo fi kas. Nos ta mira tambe den nos situashon na lokal mes tambe kon ta ta mi bisa esaki ya ta permití ilegalidat pa nos tin hendenan ku por eksplotá mi ke men di komo trahadónan barata. Labor barata ku chinchan kosnan mi ke men di hik pa buta nan porta afó òf pa yama mi ke mi hasi polis pa kue nan bai kuné. Nos tur ta mira na momento kon e tráfiko di hende ei a kondusí na ouge di prostitushon na Kòrsou. Nos ta mir'é tòg. Ke mira na momento wak bo tin e parti históriko ku ta determiná ke nos ta i nos tin ku siña fe dje Pa diferente motibu, un di nan ta pa bo liberá bo mes di, mi ta bolbe ripití, superioridat i tambe inferioridat, komplehonan di eseinan, pero tambe pa nos kuminsá bo sa evitá ku nos ta sigui ripití lokual foi pasado ei a keda únikamente eksistí, por ta den otro forma ku ban bisa nos kontemporáneonan, nos nos nan di oy en dia, ya. E kosnan ei ta momento den un mundu ku ta purba di avansá nan no tin lugá pa nan. Nashonnan Uní a bin p'esei nan, ya. Nos tur sa ku kisas e no logra su meta bèrdat te awe òf no kisas e no logr'é, pero t'esei ta e base ku ta rumendu tei di Nashon Uní. Anto wak, e trobe ta un base ku no por bisa no ta bon. Bo ta bai, bo ta asept'é si òf no. Bo ta aseptá bèrdat e, ban bisa, prinsipio básiko, nos tur ta igual si òf no. Nos no ta diskutí ku nan ei, pero na momento bo ta ripará e konsekuensias ei. Pasobra na momento bo ta ripará den nos relashonnan ke no ta asina. Ora meneer Knops ta bin aki bou nan no bin kana rònt no. Bo ta mira einan un hende ku ta kere ku ta igual ku nan dos. Ami no ta mir'é tiko, sòri. Bo komprendé? Mi no ta mir'é. Bo ta mira einan un hende ku haña un posishon na Hulanda ku nos sa, ami ta mira esei tòg ku tur rèspèt, nada di nos historia, nos idiosinkrásia, pero wak, asta mi ta ripará no tin interesé. Ora di ku no ta interesé, pasobra e sa bon kla si ki interes e tin ku sirbi pa su pueblo. Anto aya banda bo ta yama dado momento ku esnan di nos ku, ya, tòg bo ta yama dado momento ku e pregunta. Nan sa ku interesnan tin ku sirbi pa nos pueblo. Ta mi ángulo den e diskushonnan aki, respetando tur otro ángulo atrobe di otro hende, pasobra atrobe wak tin mil bèrdat, tin mil ángulo. Pero wak básikamente kos ta kon nos ta kreando un mundu un dado momento mas ban bisa hustu, mas igual, etsetera. Ya, i e luchanan ei no a kaba. P'esei Tula lucha p'e, Despues a bin mi sa Chacut a lucha p'e, Doctor a lucha p'e y bo ta ripara ke tu bai nos ta den e lucha ei. Wak ta de facto un dado momento un logro grandisimo postumo di Doctor cu un Raad van State mester a cue e statuto ei mi sino Ruben tene cogishona cu ta corecto. Nos ta ripara esei, nos ta ripara cu nos ta tin meimei nos un hende con bo ta pensa riba dje cu tog a wak hulandes tu a tu den su cara, den su hopi na momento, mirando e mundo aki, nos no por misa bo sa permanece cu relacionnan aki di superior inferior. Nos no hacié, pasobra na momento si nos hacié, nos no no ta kende nos ta awe, ya. E lucha di di doctor y mas di specie a sigui cune, no, nos bay sinta lucha cu otro atrobe tin ta kere den nos mes, tin ta kere den nos mes, nos por, nos un por, etcetera, sin por sa ke som y pa nos mes. Ya, ese tambe ta dado momento herencia esclavitud cu nos ta den dje, so mi a bisa awor ey, e divishon ka sembra den nos, e deskonfiansa, bo sa hasta e egoismo ku nos di ke men di a haña nos kuné, a sembra den nos, ta bota ku nos no por keda kla ku otro, ya. Ta kos ku nos tin ku wak masha bon pa nos por sigui dilanti. Wak, tin pais tambe ke bisa aki den tambe bisa mas be, ku ta tin dado momento tribunalnan bo sa di rekonsiliashon. Ruanda hasié, Sur Afrika hasié, por ta tin mas hasié. Min ta bisa ku nan a bira paradijs, pero sikiera nan a enfrentá nan realidatnan, nan problemanan, nan a wak otro den kara bisa otro sierto kos pa nan purba sigui, ya. Anto atrobe si nos no ke tende òf kada bes ku un bisa A mi tin ku bisa Z ya banda e kontrali, otro ta keda manda riba bo i atrobe wak pa mi de fakto ta hopi simpel, sklabitut no a disparsé tipo. E no dispersé, ma bisa un pariente por atrobe na momento, e no dispersé pasobra na momento atrobe e struktura di un superior, un inferior e no a kita. Bo ta ripar'é den nos skolnan, den nos barionan, den nos kayanan, den tur kos bo ta ripar'é tòg. Sí. Ku e e e esaki, Slave Trade International Day, laat me sera akinan, of the Victims of Slavery and the Transatlantic Slave Trade. The Ark of Return, the permanent memorial to honor the victims of slavery and the transatlantic slave trade, located at the Visitors Plaza of the United Nations headquartered in New York. Mi pregunta na bo ta, e falta di respet pa nos historia y e falta di comprende kico a pasa y cu tin di yega na momentonan clave. Y ami semper bay tin e critica cu nos historiadornan cu ta doctor, doctorandesnan cu ta historiador, no hendenan cu ta culturista cu ta interesa pa fomentá e konosementu di historia. Eseinan solamente pa sèn nan tambe ta move. Ta ora gobièrnu bisa nan hasi tal proyekto nan tin ke debati ku gobièrnu tin, pero no debati ku historia di nos ta meresé. Ta ora ku nan bo ta mira un kantidat di proyektonan purá purá ku ta e purá modo di pasa. No lubidá e korona ku a pasa rondó di bandera ku nan di awor ta bin les material pa bai skol ku e diferente eskudonan ku kada un lo a marka un epoka importante ku nos mester kologa manera bo por bisa e kanon di nos historia pa tur yu Kòrsou sabi a lo menos e kos ku ta para einana niun yu Kòrsou sa pasobra nunka nan komprondé pasobra nunka nos ta tin korona a no ser ku ta korona di gobernador pero e punto ta ku ariba sierto momento tin tambe Tin tambe e dilema di e artista pasobra tin artista bo ta traha loke bo pidi nan, pasobra mester traha pa gana e sèn, pero tin otro artista ku ta basa su mes asina tantu ariba loke a pasa den historia ku bo no por haña nan na trose e historia einan. Mi ta djis kòrda e mas sigui e tramentu di e estatua di Albert Kikker, no, Elly Baltes a trae, sigui. Anto Elly ta tin un problema ku Arturo Jesurun, ke en pas deskanse, pasobra E no ta ke pa nada di esklabitut wòrdu suprayá. El pa falta di konosementu pero ku sabiduria di artista el a hinka den lomba, el a hinka un marka ku ta mara e estatua ei na loke Albert Kikker tambe ta un hende ku a manipulá, un hende ku dòbel kara, un hende ku tabata den negoshi katibu i un hende ku a hasi hopi daño na e katibunan tambe. Anto, ya, esei bo ta eksigí sí di e inosentenan. Anto ta tin un buki di un un periodista hulandes ku a kritiká entre otro nos gevolmachtigde minister Paul Comenencia a papia asina bon di Albert Kikker sin e tabata sa E dia ta sa, ñoe no bis'é, ñoe no hasi for e research necesario pa sa ta ken Albert Kikker tabata ta. Anto ora e periodista kinanan a skibi pa bo sa ta ken tabata Albert Kikker i ta dikon el a bira director, no, gobernador akinan na Kòrsou i ki ròl el a hunga durante di e rebelion ora ku òf e lantamentu i e lucha pa libertat Ora e katibunan ta bati e hulandesnan, su barku ta ta pará pafó, e ta tuma hende na inana i su rabia a pone ku den e ehekushon di e katibunan Bajan Karpato ku tabata su huisslaaf mester a para mira tur hende na e wòrdu matá promé. Asina tantu rabia ta tin. Anto un hende ku a us a yega na un status asina grandi di gobernador ku no a permití su kasá bin biba banda dje. Su kasá ta tin mas di bin biba den palasio serka dje. Ke asina djis Pa nos rekordá bo pa bo bai komprondiendo si ku fe dieseis 34 te awoki ni ku koho te ainda nos no mira Hulanda marka un stèmpel di un progreso pa Kòrsou pa Kòrsou sino kada bia buska moda di kue mas poder via dje bendedónan di patria na Kòrsou. Bo sa pa bisa hopi kos Tico? Bai na e promé pregunta ku bo a hasi mi. Wak, ami ta, mi ta lamentá ku nos no tin bèrdat nos mes historiadónan ku ta skibiendo nos historia. Algu ku mi ta bisa bo, mi ta lesa hopi, asta hulandesnan ta reklamá, pasobra nan ta konsiente i nan ta bisa bo tambe ku nos tin masha hopi fuente mes, por ehèmpel Archivo Nashonal, ku ta splika hopi kos di nos historia. Na otro banda, mi tin ku bolbe bisa atrobe, wak, nos ta bibando den un komunidat ku no ta duna importansia na historia. Ya. Mira dia nan ki tin formashon di ban bisa gobièrnu nobo ku ta resena mi tin niun papia di historia ainda. Ta papia di ekonomia, finansas, mi ke mira kon nan ta bo ta tende. I esei atrobe ta determinante pa bo desaroyo. Pero wak atrobe e ta lamentabel pasobra wak bo ta keda por kuminsá ripití bo foutnan pero atrobe bo no tin ban bisa e base pa bo sigui move. Aya banda mi tin ku bisa tambe wak tin desaroyonan masha peligroso mes pasando pasobra nos no ta konsiente di historia wak. Tambe ku masha simpel tiko. Kiko nos tin ainda tangibel di un tula? Nos no sabi ken tula ta bon. Kiko nos tin tangibel di Brion? Pero bo ta bin mas resien. Nos tur a lanta tiko mira un West End, un Cinelandia, un Roxy. Unda nan ta awe? Tur ta pues a kitando fei mapa. Anto a kitando nan fei mapa no, bo ta kita bo historia fei mapa. Tin diskushon atrobe, algén bis'é bon kla over di stadion di Ref. Wak pa mi, kisa i ke men di mañan bo kita stadion di Ref ei na momento kaminda ta ei, ba veeg, ba eliminá nos historia deportivo. Anto wak ta e ku nan ta pasando den un komunidat ku no ta balorá historia. Mi ta bai kuer trobe un komparashon ku nos hopi nos por komprondé. Na 1928 ta tin na Amsterdam weganan olímpiko den Olympisch Stadion. I den tabata hunga bal un tempu Ajax. A traha un stadion nobo pa Ajax ku yama Arena pero no a kita esun olímpiko ei. Pasobra e ta historia. Ya. Bo ta mira, bo ta bai Italia, bo ta bai Roma tiko. Bo ta topa ke Dubai bo a bisa na momentu tur e monumentu bieunan ei ku ta historia. Anto wak a base di e monumentunan bieu ei, lokual a pasa den dje, bo ta keda traspasá den momentu kosnan di un pa otro. Pero awor otro bo a bek serka nos, no tin e balor pa historia, pasobra na momentu wak bo tin pueblo, bo tin hende, bo tin balor, bo tin historia. Dor ku no tin e konsenshi ei, i kada bes ku hende skibi mes, ta otro hende skibi pa bo, bo ta bai perdiendo atrobe esun ku bo ta, bo balornan etsetera. Wak, kon por ta posibel, mi ta bolbe ripití, ku di un brion. Mi por topa nada nunka minda. Ya. Kon por ta posibel ku nos tin 11 aña Tula komo héroe nashonal? Nos no sa te awe ku ta tin kiskinis ki su edat ta ta di el a fayesé. E ta tin ruman ni nada. Ya. Anto wak atrobe si bo ta biba pa awe so, ki bo ta kome ki rato òf ki bo ta bisti ki rato, unda bo ta bai mañan, bo ta einan pero atrobe e ta perhudiká bo mes, pasobra atrobe bo rais, mi nan a bisa awor ei, no ta sólido, e no ta firme, e no ta stabil. I di kada chinchan kos ku bin, sea ta un orkan, un disturbio òf un covid, e ta bashá bo abou tiko. Ya. Pero trobe wan bek, nos tin hopi ban bisa material, nos tin nan misa ka studia historia, mi ta kere, mi ta keda kere ku wèl nan mes mester move sigur, pero tambe nos gobernashon tambe mester kuminsá komprondé esei anto wak trobe, nos tin chèns atrobe. Ta bai bin gobierno nobo aki dos luna. E gobierno ta comprondiendo cu na momento e conecta cu nan basico cu bo tin cu sa. Ya. Mi ta mira tin lucha pa tur soort di ministerio. Shownan tur ta mesun importante. Bo no por tin desaroyo economico, turistico sin sa bo historia. Nos ta tin un haf fenomenal na Kòrsou Gitiko. Un dje hafnan mas importante den e region. E afi a perde bo mester tur polet, nos na Romito nos no nos no a realisa e balor ban bisa sentral di nos Kòrsou i nos hafnan. Pe 1776 Adam Smith, e ekonomista grandi, a menshoná Kòrsou komo dado momento un free port importantísimo. A papia over di e ròl di Kòrsou komo hub. A papia di nos sa di Kòrsou su ròl den Segunda Guera Mundial pa Cuba bisa refineria. Kon por ta posibel ku nos a bai pèrdè na momentu e importansha di haf? Awor lo tin shemil motibu pero un di nan tambe ta ku nos no a realisá nunka i ta konsiente te awe debidamente di e ròl ban bisa sentral di Kòrsou den e region aki. Te pa nos tin, mi ta bisa tambe, e relashonnan nesesario ku nos region, ta, te pa nos tin ku nan negoshi, interkambio kultural, etsetera. Ya, anto ke ta pasa ora ei? Bo ta, bo mundu ta bira kada bes mas limitá, e ta limitá di Willemstad, Amsterdam, nada mas, i ya, den e relashon limitá ei, Esun ku bo tin e so komo bo bisa partner ya tambe sa esei bon kla e ta determiná pa bo wak e mesun Hulanda ban bek nos papia dje awor ei e tin relashon tur kaminda tòg kaminda nos no tin awor aki akinan sintá relashon ku Venezuela e tin su embahada na Venezuela awor atrobe wak pa mi ta kritiká e ta dikon nos no ta siña tiko ha Nos a mira atrobe anto wak tur venezolano segun mi tin e respet pa un brion ku piar. Kiko nan a nifiká pa e pais ei? Ah, i tin mas tambe. Ah, nos tin, nos ta bai hasi dos aña mi ku nos no tin relashon ku Venezuela. Awor atrobe ku nan tin nan asuntu, nan situashon, nan ban bisa regimen ta nan asuntu tiko. Ah, pero nos tur sa, 20% di bo ekonomia tabata depende di nan. Durante ultimo shen aña, bo desaroyo, ban bisa, economico a base di industria di zeta ta gracias na nan. Ya, hasta pa bo cuminda e tabata nan, pero bo leu mai Venezuela, Trinidad, Jamaica, Republica Dominicana, Puerto Rico, Saint Vincent and the Grenadines, Saint Lucia, Dominica, unda bo ta para pa cu nan? Ya, kaminda bo tabata tur tempu dado momento pa nan bo bisa e enfoke den Caribe aki, ya. Wak, bo a bisa awor na prinsipio 100,000 hende ku a bin for di Afrika pasa ki nan bai, bo a bisa Nort Amerika, Sur Amerika i den region. Kuantu di nan kisas tur tene famia di nos sinta aki nan awe? Ku atrobe leu mas esei. Bo ta tin e ròl ei, e ròl ei tabata indiká bo ban bisa posishon séntriko den Karibe, na. Si bo ta konsiente di historia lo bo sòru pa bo mantené i sigui desaroy'é. Nos ta papia hopi di kuenta hùp hùp hùp, pero kon aki ta kon nan bon pa bo sa dikon ta tin e tempu ei e ròl i nos no tine mas i atrobe si nos tine ki nos por hasi pa nos hañ'é bèk. Ki nos tin ku hasi pa nos atrobe ta nifiká algu pa Karibe? Ya, ta papia di desaroyo ekonómiko. Ami ta puntra mi mes kada bes, si mañana mi ta produsí, mi ta bisa un kos ròm no, ku ke mi ta bende aki banda? Ya, mi no tin relashon ku niun hende aki banda tiko. Ya, ke mi ta konta ku bo tin ku sa base di historia, anto atrobe ta kuminsá sigui bo mes i nos tin ehèmpelnan. Nos historia ta mas grandi òf mas bieu ku esun di Merka. Mira kon Merka ta kue su historia i kada bes mi ke referí na dje. Ta tin seis di yanüari den Washington henter ban bisa e agreshon kontra Kapitolio ei. Mi ta tende tur dia no, oye te awe nòmber di Lincoln, Washington, Jefferson e nan ku a lanta Merka, ki tabata e base ku nan a lanta Merka base di dje. Pero tambe bo ta tende mas kos. Tambe bo ta tende kon a deal ku hende di koló. Mi tabata sa ti ku bo sa ku un tempu ta tin hasta un plan na Merka pa kue tur hende di koló manda bek Afrika òf Panama, no? Ya, ta para pa rikòrda, pero wak bo ta bin mira bo ta bin mira mas kos den historia ei ku nan ta papia di dje. Ayera mi ta mira den na televishon kon un jufrou ku tabata sinta su so den klas basta aña pasá na Boston dia nan a kuminsá ku e sistema di busing a bira awor aki alkalde di Boston. Ya, e señor aki tempo a kuminsá ku e sistema ban bisa di bo sa meskla rasnan ei na skol, bo ta mira kon ta tin boycott, bati konfooi ku piedra ku tur konan ei, e so sinta den klas. Awe bo ta mira ku el a bira mes, pero tambe e ta konta bo di e historia ei tambe pa esnan ku a bin ku t'ei awe sa ki e lucha ta i kon e lucha mester sigui tambe. Ya, ke meta kosnan ku dado momento bo por purba di ignorá, pero atrobe nan ta gewoon determinante, anto atrobe no laga nos gana nos mes. Meneer Rutte mi ta bisa bo atrobe Tico, ta historia el a studia, ta historia manera el a studia, awe ta primer minister di Hulanda, e konosé historia ei bon bon riba nivel akadémiko, e sa pakiko ta pará. E sa tambe ku e ta sigui dado momento rèk e benefisionan di historia. Enton wak, mi no por tuma na malu. Ta bai pa kiko ta nos posishon pa ku nos lugá. Esei ta e tópiko esensial pa nos mira. Mi pone e ma dal basta dia pasá riba dje pero mi ke para un rato riba dje ta e e Canon van Curaçao 50 Historische Venster esnan ku a traha riba esaki tabata UC, University of Curaçao, Nationaal Archief, Fundashon Material pa Kòrsou anto via di Cultuurfonds. Ya, e úniko lamentable ta ke no ta na papiamentu, pero a lo ménos bo tin un kanon enanan ku nos ta sali for e punto di bista lo hasi e promé intento, pero nos ta falta mas informashon. Laga mi esei ta e mi ta invitá bosnan, mi ta pone mesora pa bosnan por wak, mi gusta duna rekonosementu na e kosnan ku ku nos ta dal den dje, poko informashon tokante di esaki si, pero echo ta ku e ta ei. Subi riba dje, pasobra a lo ménos den un forma krítiko bo por wak esei. Tambe mi ke para ketu ariba un porta, mester a traha un porta pa tene hendenan ku no ta trata e área na refi den manera korekto, ta sushele, anto finalmente ta un par di hende den nan Lionel Janga ku mester bai limpia, bai fèrf, etsetera. Pero e ta un obra artístiko. Dikon tantu esfuerso asina nan pa por bini ku un kos mas pa rekordá nos awor ku e ku ta fe Afrika e grupo e wòrdu saká pasobra ta kos ku nos ke skonde akinan ku ta fe Afrika na bin. Bo sa Tico wak e ta masha simpel pa kuminsá wak mi ta mira dikon si bo tabata víktima di nada bo mester ta sinti bo kulpabel ya bon mi no ta sinti mi víktima pero wak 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 Dikon bo mester sinti bo na un momentu bo sa bergonsá di lo di ken bo ta etcetera. Wak mi ta mi ta mi ta mi ta mirando anteayer òf poko dia na televishon merikano ku ta un kabayero katibu òf desendensia di katibu a bo sa inventá vakuna. Ya, ta kosnan mi ke mende ku a pasa ku ta wòrdu rekonosé hoy en dia ku ta indiká bo ku abo tambe tin balor. Ya, ami no tin e problema, mi ta bisa sinseramente, pero atrobe wak nos aña ta nesesario tempu a base di atrobe un enkargo di gobièrnu. pa bini ku un, ban bisa, parke pa konmemorá e lucha di un tula. Harry si manera kanta ku den un tumba mi ta kòrda, liber pa bula. Gracias na e homber ku a sakrifiká su bida ei, awe nos por ta kaminda nos ta aki. Pero bo keo mas esei. Nos a logra den e proseso aki reskatá pa Kòrsou un área mi ke mende di oro, mi ta bis'é bon kla, i tambe di relevansia históriko, ban bisa pa por lo pronto, laga mi yama asina ei. Pasobra e área aki mi ta keda bis'é tiko, ta un di e áreanan di mas kotisá hoy en dia na Kòrsou pa desaroyo turístiko. I nos tur sa ke esei ke mendi. Una bes bo bai den direkshon ei, bo no por yega einan. Awor, no parti awor ei, basta bo ta pasa di e sentido di propiedat, ownership. Wak, si nos ta konsiente ku un kos ta di nos, nos no ta shush'é, nos no ta kibr'é, Nos no ta menospreci'é. Pero si nos no tin e sense of ownership, manera anteayer of den siman ku a kaba e Raad van State tambe a dado momento a remarká nos mester tine, nos ta kai den e problemanan ku nos tin aki. Ya. Nos a mira kaba kuantu bai pèrdí, m'a traha hopi aña den e field ei, mi ta keda bisa kos, mi a papia di desayuno di ref, kere mi shona, si nos ta na soño, Ta yega dia ku kisas por ta bo mes no, bo yu o bo ñetu ku por yega na e laman ei na ref te pa hinka su man den e awa ei sinti ku e awa ei ta. Ya? Anto esei ta nos ban bisa desgrasia nos futuro si nos no bin bei. Nos a lanta na Kòrsou, nos lo bisa dera na Kòrsou, lokual tin aki nan ta di nos, ta pa nos, etsetera. Ya? Ta na abo pa bo atrobe kuid'é, yay'é, salvaguardi'é pa e keda pa nos. Pasobra si bo no hasié, kereme, anto bo a bis'é rato pasá ta tipo. E otro ei ku ta papia di teritorio, ku ke e kos ku bo no ke ei, e ta yendo, bo no ta yendo nunka mas. Is wak pariba nos aki tira un bista banda di Boneiru. Nos ta kere ku mañan Boneiru ta bira bek di boneriano? Ami ta kere nos ta mira esei mas den nos bida teka. Wel, e punto clave ta, esei mas e pregunta, como nos no ta mira e balor einan, pero e hulandes si, pasobra awe bo ta tende Dòkter Steven Martina ku boka grandi bisa ta duele ku señor Bura muri pasobra e proyekto di Curaçao Plaza ku ta bin ku museo, ku ta bin ku obranan for di afó, pero un ta eseinan ta interesá den dje pasobra pa por tin e e e instrumento ei ku nos tin si bo reskat'é pasobra nan ta yen kos. Nan ta konta si ta un miyon turista yega, ha, tantu por siento pasa serka mita tantu sen. Laga para ku si ta pa interes históriko. E ta pa un interes material. Dikon nos ta pensa meskos pa nos ku ta yunan di tera? Pasobra nos ke pa e yu Kòrsou gana minimum loon. Pero esnan ku tin nan museo, Kas di Pali Maishi, Museo Kolá, Si nan tambe hay un pida dje bolo ei, nan tin mester subsidio. Anto tin hende ku paña trabou, anto sigui koba den e kosnan ku nos ta reskatá, presentá i kosechá pasobra mundu konosé hende ku den den nan desaroyo kultural ta biaha pa e proposito aki na Kòrsou. No ta e úniko hendenan ku ta biaha, hendenan ku ta bin kome frikandèl òf ta biaha ku nan bòter pinda kas pa nan por kome pan mas barata òf kome frit òf kome manera mi a mira den reportahenan na Hulanda mes, nan ta herebé e aletria ei, nan ta e kondimento, ta ki kondimento nan ta spreid riba dje? Nada di carni cu nada dje coni. Ke desir, nos tambe tin di cuminsa mira cu nos, specialmente ta hacié facil, mi ta papia di cifra, e bolo ey cu nos gobernantenan ke duna e hende djafó cu tur nos conan, e bolo ey nos ke nos parti. Bo sa Tico wak, bo ta bo ta mishi atrobe un aspecto esencial. Bo ta kere den bo mes y bo mes hendenan si of no. Wak, ora papia di emansipashon na diesocho seis tres bin ariba, ban p'e dòktor, tur eseinan bin ariba no. Tabata pa abo komprendé den mundu aki, mi ta bolbe ripití, ku bo ta igual, bo tin mesun derecho, bo tin mesun abilidatnan, etsetera, pa bo bo sa eksigí bo lugá den mundu aki. Mi ta bai na bo un ehèmpel ku mi a kaba lesa ayera riba dje. Nos ta den periodo di covid, bo mes sa tin vakuna tur eseinan. Cuba no tin sèn. So ki Cuba hasi ora aki? Destruya nan mes vakuna. Destruya nan mes vakuna ku ta kasi kla, ya kaba ta pará den rei pa kumpra e vakuna ei Peru, Venezuela, Iran i en pais mas. Hopi ta bai sta maleu ku bo. A base di e desaroyo ei Cuba a bin ku un maneho turístiko ku bo ta bia bai Cuba trankil di bo, bo yega einan si bo ke bo ta haña e trato ku e vakuna ei, bo sa i bo ta homi ke men di pasa bo vakansi. Awor kita mi mensahe di e kos aki? Mira kon hendenan ku segun nos ta pober, bashí, ta luchando, ta usa nan abilidatnan, nan talentonan, nan kreatividat pa nan sali dilanti. Bo sa kon sirkumstansha ta den e mundu aki i nan ta haña nan lugá tiko. Ya, kaminda trobe a desaroyá vakuna na Europa ku Merka te ku awor aki, hopi no sa esei. Hasta Europa tambe ke kuminsá awor ki limitá eksportashon, lokual Merka tambe ta hasiendo pasobra ta nan mes mester dje. Bo ta mira kon un Cuba den Caribe ki huntu ku nos, mas grandi ku nos si, el a desaroyá su mes kos. I tambe e tambe tin su turismo komo famisa pilar ekonómiko, el a kuminsá pensa kon e ta dal bai ku esei. Anto kita mi mensahe? Wak atrobe no, Kon den e mundu aki, luchando naturalmente, trahando duru, bo tin ku lucha pa bo lugá, lucha pa bo posishon i bo por hasié. Ya, atrobe Cuba ta desaroyando su vakuna, mi a bisa awor ei, paisnan milionario, manera un Peru, Vietnam, tur esei tabata kla pa kumpr'el. Ya, anto e kos nos tin kuminsá mira. No kada bes ku tin un oportunidat di desaroyo, no, mi por hasié, nos no tin hende pa hasié, nos un por. Suena mas serio si. Bo sa e ta e ta e ta e ta e ta e ta un ofensa, bo sa tiko. E ta doloroso tambe, pasobra dado momento e ta keda indikando wak tur e ta mir'é, bo no ta konfia ruman di bo ei, bo no ta konfia hende ku ta parse bo ei, bo no ta kere den dje, ya. Bo no ta haña ku e tambe merese un oportunidat. No. O ba kere otro nan sa? Wak, tur lokual nos ta reklamá pi bia, tambe hulandes, ta debí na nos mes debilidatnan, nos mes falta di konfiansa den otro, den nos mes, ya. Den, ban bisa na romentu, nos divishon ku nos ta krea pa otro bula den dje, ya. Wak, ta bon, di problema ku Raad van State a bisa ku nan kohon ta bon. Kuantu hende lokal no bisa bo kohon ta bon? Ya. I bo bai sinta wak bon, no ta diferente kos ku hende lokal mester bisa bo, abo ta bira fasta di bisa bo. O ta dikon kada bes ta esun info mester bisa bo ku koken ta bon, kaminda ta bisa bo promé den bo kas, den bo hanchi, den bo kaya sinta huntu ku bo, ki koken ta bon. Anto e konai tambe ta debilitá nos tiko. Pasobra e hende ta mira bon kla. Boso ta kla ku boso ta den proseso di emansipashon ainda. Boso ta keda konsiderá bosnan mes òf boso rumannan komo inferior tòg? Boso no por nada, boso no tin nada. Te ora bo tin un kos mes, ta libertá, no, e koi kit'é fin mesa, wak, ma papia di stadion di ref, mi ta keda bisa koi kada bes ku mi haña chèns. Pelé a hunga bala ei den, Muhammad Ali a bòks ei den, nos selekshon a gana Feyenoord kuater pa nada ei den, Mickey Mantle tabata tin ei den nan. Unda sta mas chikit di mundu, tiko. Ya, mañan ba kite, ban bisa djis pei dies aña tur na lubida ku tabata eksistí un stadion di ref, pero a lubida su historia tambe. Ya, anto otra bes nos no por tin historia. Wak, ke tu bai bo ta tende papia na Hulanda di Anne Blankers-Koen, òf Annie Blankers-Koen, e atleta hulandes ku den na Weganan Olímpiko e tempu a gana mi kisa mi kuarta sinku medaya. Esei ta historia, anto wak atrobe mi no ta bis'é pasobra mi ta kontra hulandes, mi ta bis'é pa nos siña. Lamentablemente nos ta historia di nan mas mihó ku di nos mes. Ta p'esei mi ta usa dado momento ehèmpelnan aki, pero atrobe bo kere bo yega na dado momento ku bo na lubidá ku manera Juan Torena ku tabata ban bisa nan atleta, Suriname ku henter un stadion yam'é Anthony Nesty amo ku a gana dado momento un medaya olímpiko pa Suriname. Ya, serka nos, nos ta destruyendo lokual ta nos herensia, nos a nos a kaba. Unda na kati, unda Kòrsou tabata dera katibu tiko, bo sa? Unda tin pa unda tin sika nos niun herensia di sklabitut? Unda tur ku ta? Ha? Nos ta tin 200 i piko aña na Kòrsou sklabitut, sin ta mas. Dikon no ta topa nada nada ban bisa niun artefakto un dado momento nun kaminda di e gruponan ei? Ha? Pasobra a veeg fe mapa tòg. Bo ta topa tur tur kaminda sin dado momento artefaktonan di otro kultura tòg. Ha? Otro be. Ta asina nos tin ku sigui den e mundu aki. No, anto e mundu, mundu awor ki nan ta buskando e forma ku e slogan Build Back Better, ku nan a bisa Rutte, bin splika nos, bo a bisa Nashonnan Uní, Build Back Better, ta manera boso tin un plan sekreto na mundu pasobra bo a realisá ni kapitalismo, ni sosialismo, ni niun dje ismo ni nan a sòrg pa hende ta biba mihó, na pas, tin vivienda, bienestar. Tur politico ta tin un asina un rabia riba e politico. Nos tin di gradici cu asina tanto hende a bay vota na Corsou, apesar cu nan no ta kere den e sistema politico, pero nan a cambia e cosnan cu nan mester cambia. Awor mi punto di locual cu cu Layo ta bisa ta sumamente importante pa nos mira cu den e reset ey e turismo cu nos a conoce di construi beton ku ta karga hende pa nan drumi, di kual ya bo ta drumi ocho ora, di kual gran parti bo ta pafó, kreando pisina ku sentronan di entretenmentu ku ta kosta un kantidat di sèn. Kaminda nan ta blo bashí awoki, nan okupashon ta ni 40%. Anto bo ke sigui insistí na Tira santu den oe pueblo dor di bisa ku ta bai bin proyektonan nobo òf ku e terenonan ku si nos para un ratu ketu, desaroya un plan nashonal, reset nos desaroyo kultural turístiko, reset esaki paso komo hende nos mes mester di rekreashon, komo hende nos mes ke elevá nos kultura, komo hende si nos sabi nos kos nos por konta otro, anto fortalesé E parti ku nos tambe ta mira. E hotel ke pa su kamber yena pa e gana sèn. Ora su kamber yena nan ta kome na su restaurant ke ta gana sèn. Ku e ta ke kita e negoshi for di taksista ta pa e gana sèn. Ta pa kada hende e ranka mas tantu ku ta posibel p'e. Wèl, nos tambe ke meskos. Esnan ku tin e minimum lo nos tin problema ku esei. Pero nos ke e trabounan otro tambe. Nos ke pa riba un plan nashonal gobièrnu bini ku e kosnan ku ta permití e gobièrnu mes haña e fondonan pa supsidiá su kultura dor di bin ku su museo. No laga empresarionan ku ta ta den negoshi ku travel agency kaña 33 miyon ku tin kasèn diripente den otro kos ku ta nan hòbinan nobo. Kaminda nan sí ta konta, kada turista ku bin Kòrsou, mi kon pida dje esei. Antes esei mester ta nos meta. Kada turista ku bin Kòrsou, nos ke kompartí kos ku nan, anto esei ta kuminsá duna nos un garantia chikitu di un entrada, pero e turista komo e ta haña kultura impakabel, ta kuminsá hasi un kos ku hopi bia bo ta mira mas. Tep hende, tep hende pasobra pone pasa bon. Layo. Pasá mi ta mira, mi ta mi ta kòrda wak, mi ta mira banda bari pompon pare ku a ta bende koko. No mi ta gosa nan masha pisá. Bo sa dikon? Nan a stòp di dependé nan mes abo sa disidí di move. Wak, mi ta konsiente ku hopi nos ta bèrdat di opinion ku nos no ta haña chèns etsetera. Pero wak tin un momentu, e ta difísil mi tambe sa, bo tin ku eksigí bo pida Bo tin ku kue bo pida, bo tin ku stoi dependé. Wak a troba na momento i e ta kuminsá mi ta pone bes mi bisa wor ei. Bo mester ta profundamente konsiente ku e lugá ta di bo i lokual tin riba dje tambe ta di bo. Bo no nansi kinan por nada, bo nansi kinan dado momento mi ke mindi pasobra abo ta riba e mundu aki akinan, pero lokual tin akinan na benefisio Na ban bisa rikesa etcetera ta di bo e ta. Nos no papia riba dje esei awe tico. Nos tin un laman mucho mas grandi ku nos teritorio ban bisa di tera. Ta di bo e ta. Ke men di wak atrobe mi mensahe ta mi ta komprende esei kada be mi ta keda bis'é wak nos den e sistema ku nos ta aki ku e bo sa e pensamentunan ku tin tambe si mandatario ku bo ta verwagt ku nos un por nos no tin E ta difícil, mi tambe sa, pero abo como anfitrion, don dje lugar aki, move. Bo no tin trabou, lesa, a pensa bo cos, ya. Cuanto nos mira tabata cana bende na Romeento lumpia cu no ta di nos? Awe nan tin nan mes restaurant. Wak atrobe por ta miti papia fácil mi sa, pero no bai sinta warda, ya, no bai sinta warda hasi bo kos. Mira kuantu hende por ehèmpel den diferente pais ta flèktu kabei di turista, ya. Bo ta yega Jamaica mi ke men bo ta bai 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 baña bou di waterval. Mi ke mi ta bisa bari kopo ta mi ke men di straño pero nos mester ta kreativo, pensa i stòp di dependé. Pasobra esei ta minga den nos, dependensia sin ta warda riba hende, ya. E konan ei ta bon pa nos realisá nan, e no ta fásil pero lucha pa bo pa bo parti. Si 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 tur hende bin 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 fija afó Kòrsou bin logra tambe den nos region nos tin ku puntra nos mester rumen bon kiko nan ta hasi ku nos por siña fe nan i hasi mihó ku nan. Ya, si hendenan ta bin, mi ta bai benta pais, nomber di pais awor aki, fei atrobe region. Nan a bin por ta bashí, sin por lesa mes ki ora kisas. Awe nan tin kas ku negoshi, nos tin ku kuminsá wak si ki nan ta hasiendo, i hasié mesun kos òf mihó, sin tene bèrgwensa di nada tambe. No Hola, ora yo. bo ta reklamá ku bo ta bisti mesun paña tur dia. Dayo, anto bende bo mes bon paso Aruba a sali koki na nos a kombersa riba dje den Travel and Leisure ku e ta wereldleider in duurzame toerismo. Pero propaganda nan paga nan ta, pero nan a konvensé e grupo pa skibi e koki riba dje i e ta stek. Wak i e Arubano tin wak atrobe anto wak atrobe wak mi ta bisa mi ta kritika riba nos mes. Pero e Arubano bo ta ripará e ta patriótiko, ya. El a kue su papiamentu tene masha duru mes, el a kue su músika tene masha duru mes, el a kue su arte tene masha duru mes. E ta bisa ku tin un, bo bisa herensia indjan ku tambe ta komo ke propagá. I mi di wak atrobe, ta kritiká, pero ta bon pa nos wak e konan ei. Ya. Ami ta bai bisa ku su turismo ta duradero, pero atrobe mi ta ripará si ku lokual e tin, e kisas hopi of tiki ke tin, e ta purba di maksimalisá asina romentu su utilidat pa su desaroyo. Anto esei ta atrobe base di e patriotismo ke den dje, e Aruba dushi tera ke den dje. Kos bon ta bon pa nos kopia. Nos tambe tin masha precaucionnan, ya. Laga nu hende no stop laga hende bisa bo ku nan ta kona mahos, nan no ta bon, nan no ta bal nada. Esei ta e esensia di e kos aki. Tambe ta emansipashon. Bo ta manera bo ta, bo ta bunita manera bo ta, lokual bo por hasi bo por hasié, kada bes desaroyá bo mes si pa dor momento wak e parti ku ta di bo ei, bo tambe bo ta bo ta bo man riba dje, ya. Atrobe, kere den bo mes. No laga niun hende konta bo, bo no ta bal nada, bo no tin nada, bo ta mahos ni nada. E konan ei a gana hopi tempu den nos, mi sa, hopi nos a kuminsá kere den dje, pero ta na kada un di nos no pa buta na un banda pasobra atrobe keriendo den nan nos no bai nunka minda tiko. Nos no avansá ku nan. Nos a mira masha hopi hende bin Kòrsou, bin invertí sèn, bai wak, unda meneer Geld Dekker ta awe? Hóben, el a bin djafó, el a su bèst, mi ta rekonosé, pero el a muri bai. Awor, ya, e no ta ei mas, unda ta el ta awe? Ya, bo a papia awe di meneer Hans de Boer. El a bin, e no ta ei mas awe. Awor, anda un momento, ta ken a keda hopi bia? Esnan ku ta ta djaki tòg. Hóben, luchando, bèrdat, hopi bia kontra bientu i marea, luchando, pero no tin otro manera pa hasi e kosnan aki. Ya, ta masha hopi kadé nos a mira bin fecha afó, haña tax holiday djis pa bai teko. Ya, kende nos tin ku mira na tambe ta historia, abo ta mas tempu den turismo ku mi. Kuantu kadena no a bin ultimo kuarenta, sinkuenta aña ku no ta ei mas awe na Kòrsou. Ya, i ki nos a siña for di e lèsnan ei? Papiando historia, ya. Nos a tin desaroyo turístiko hopi tempu di Chumaceru na bin abou. Bo konosé nan mihó ku mi tiko. Ki nos a siña for di e desaroyo ei ku nos por bisa awe nos por avansá? Sí. Nos ta drai den ròntje si mester un fout. Sí, importante ta tambe pa nos para ketu, pasobra hopi bia nos no ke para ketu. No lubidá ku a lanta un fundashon ku yama Fundashon Piskadera, pasobra den e tempu a lanta e idea ku ta e polítiko yu Kòrsou no ta sirbi, ta p'esei mester a saka Ofisina di Turismo for di man di polítikonan i ke den un fundashon. Anto ta ora pa evaluá e fundashon ei pasobra. Djaya banda nan bankeronan i operadornan ku a bai sinta na WTC finalmente ora bendele ku nan restaurant nan tabata den soap nan sinti den nan ta den fundashon einan nan a trese Sonesta pa mustra gobièrnu ku turista merikano por bin Sonesta despues di sinku aña shete aña babai E e e no hende ke papia, 175 miyon na e fundashon ei tin ku un hende tin di chupa e premio un dje dini. Pasobra ta ta hendenan asina respetá, nos no ke papia riba dje, pasobra hende nei bankero nei no por a faya. Nan a faya! Chumaceiro nan a faya ku e kreashon di e multimedia kos den de tempel pasobra no ta un proyekto ku ta permití bo gana bèrdat. Pero ta sèntriko si. Ke desidi nos tin di siña for dje eror ei. Ofisina di. Ta dua atrobe tiko, wak nos papia di historia wea, wak historia no solamente politica of naturalmente bo sa guera ke eseinan. Esaki tambe ta historia, bo historia di turismo, kiko e ta? Ya, kon el a kuminsá, kon el a desaroyá, pero tambe ta un momento kiko a bai bon, kiko no a bai bon, pa mi siña fe dje. Ku historia atrobe ta e lèsnan ku pasado ta siña nos, ku nos ta hasi kos mas mihó. Atrobe, ta p'esei e ta importante. Nos a papia awe di sklabitut, e tin bo a misa hopi, bo a misa kos pa papia riba dje, pero nos a bin kai den atrobe e balor di desaroyo òf di historia. I historia ta kon klave pa nos siña nos lèsnan pa nos avansá. Si no, mi a bisa awe, mi ta bolbe ripití atrobe, ta keda drai den rònch, ya. I tantísimo formashon di gobièrnu e ta bai mescua ku bia pasá. Ya, ban kuminsá diskutí primero riba ken ta kua ministerio. No shownan, si el a bai bia pasá fout asina aki, a base di e resultado ku nos tin awe, ki nos tin ku drecha pa e no bai, pa e no pasa asina aki mas. Pasobra bo sa, wak, si bo keme su resultado, nan ta bisa bo bia keda ripití lokual bo a hasi tur tempu kaba. Comprende? Pero si bo ke cambia resultado, bo mester analisá si na e momento bon, e resultado ku mi a pasá, ma mi no ta kontento kuné, dikon mi a haña el? Ya, anto atrobe, ta p'esei nos tin ku tin ora sinta un rato evaluá. Tambe bo ta meta, ya, bo ta meta tambe na e momento bon, mi ke logra tal kos, anto na e momento bo ta bai despues midi ku bo logra e meta ei. Ami, mi ta bisa bo sinseramente, no ta topiko di e diskushon aki òf e kombersashon aki, M'a keda bastante ki tristu di tende ku ya, dje promé kos ku ta sali den korant ta ku ta bai diskutí riba ken ta haña kua ministerio òf kuantu minister ta haña. Kiko mi kier a mira promé personalmente komo votadó tambe ki nos ta bai hasi? Ha? Nos tin ban bisa pa kuminsá nuevo ministerio ei, nos tin un realidat sosial ban bisa ekonómiko, kultural, finansiero. Ki nos ta bai hasi? Dor nos kaba di palabrá esei, nos a komprendé otro mas o ménos, ban wak awor bo tin ministerionan. Kende sta mas ban bisa adekuá pa kubri kua ministerio? Nos a koba den den pasado tòg tur tempu kaba. Bo ta kuminsá diskutí over dje bolo, pero bo no trae bolo mes ainda. Laga mi para un rato ketu pasobra den turismo tambe, of no, e punto sentral ku abo tambe ta pone kada bia, e ser humano su tempu liber, su tempu pa gosa ku su famia, pa konosé su historia, su kultura. Den lockdown no, tin masha hopi tempu pa nos hasi esaki. Anto mi ta bolbe bay mustra boso loke mi a busca boso ku nos ta yama esei husk coconut. Pasobra mi ta kòrda mi a yega Barbados den un delegashon, nos a keda un luna pa por siña un par di kosnan, téknikanan nobo di Caribbean Tourism Research Center. Anto nos aparte anochi nan a invitá nos nèt den kareda promé ku bo bai kome ta tin un showman. E hòmber sali na su lomba sunú kore subi pali koko, subi pali koko te riba kita e kokonan papia ku e públiko. Bo mester den públiko semper bai tin esnan ku ta hunga pachòn. El a kontest'é, el a bisa, ah ta mi hendenan ta kinan. El a trankilisá e grupo pa e sigui ku su show. Pasobra nan a detektá ku tin un atrashon mas. Wak e atrashon aki. I'm gonna show you how to husk the coconut really quick using the sharp stick. I'm gonna show you how to do it with my teeth. All kinds of ways to open the coconut. No need a can opener. We're gonna open it with my teeth and a stick. Check it out right here. Right here, thumbs up. How fast was that? Huh? Pretty cool, huh? Okay, let's do it with the teeth. Wanna cut that? Here's the coconut. Here this way. Ta-da! Choo! It's like a coconut. All right. We can cut a piece of that. Cut the coconut. You use a knife if you want to. Smaller than this, maybe bigger than this. But use don't use the very sharp edge of the it might go right through. If you're not experienced, it's the back of the knife. Make sure it doesn't bounce your face or your ears come off. Make sure you have the, the face of the coconut right there. Two eyes, the mouth, the nose right here. And you cut right across the line between the eyes. Very simple. Right there. See how that? This is for you at home. You don't have a rock in your house. Use the knife. All right? Pretty good. You want some? Thank you for coming. We'll show you how to make the milk in the next episode. Don't stop following us. Keep following. Se bida ta un experiencia, no? Awor imagina bo sa, mi ta bende coco. No, bo hasi bo show, no? Ba habie duna e show, e show ta bebe, e show tin di cumpr'é. E tin di cumpr'é, shownan. E negoshi aki ta un negoshi di hende. Bo ta forsa e prijs riba hende, sino bo ta zorg ku e hende ta mira un balor agregá di algu ku e ke saka potret di dje, e ke saka potret huntu ku bo. Tur e koni no. Afó, ta paso bo ta paga e shon-inan pa bo post kuné. Pasobra e kaba e mester kima bo un tips tambe. El a bebe e koko, el a saka potret ku bo pa e mustra, e mes ta gaña bo ta sinti mas di kap e koninan. Tur e koni ta mucho mas tantu ku kuantu dies florin pa ora? Pasobra ta den e rato e ke hendenan kuantu hende bo por handle? Ha, sinku seis hende, seis hende, bo a bende dies dies dòler, dies euro, sesenta e no, ma nos no sa kiko e negoshi di turismo ta. Nos a pretendé ku nos historia no ta importante, nos hendenan no ta importante, nos un krea showmannan di manera ku nan por Kapta e atenshon di hende, kue nan spiritu. Ora bo kue su spiritu e ta hari, e ta gosa i e man ta bai saku. Ora bo ta den bar no, na Hulanda ku bo bati bel tingi tingi ting, ku bo ta manda tur hende no, ta basta beter bo dal kaba. Na in kabo den e transa ta wor bo ke manda trit. Pasobra bo ta sinti bo bon den bida no tin asina tantu problema. Manera awor no, si mi sa ke tabela aki pa bo no, mi sa ku tur bo stoma ta drai no. 250 kaso, 27 hende ku a muri. Kiko abo sabi di esei? Ma mustra bosnan esaki, un ta propaganda, djis pa mi mustra bosnan esaki e yama hydrogen peroxide mouthwash. Ora bo bai dentista awendia no, E koki e prome kon a bisa bo, spula bo boka. Spula bo boka pasobra e ta hasi sigur e ora bo man ta labá, bo por mishi ku nada di dje, pasa e covid i bo boka ta labá den e boka ke ta bai. Anto esei ta permití ku e parti di e covid drenta bo garganta ta bai. Pero tambe tin kon bo ta fortalesé, pero bo ta hende gobièrnu ta papia di fortalesimentu di esaki, ami ke ta bai ta para bisa bo mi no ta bakuná. Dikon mi no ta bakuná? Pasobra tin demasiado informashon i mañana lo mi bolbe bin bek riba e informashon di nan ku ta mustra ku ora ta kuminí, por ehèmpel promé kolekshon, pa niun hende bai sinta manera na ántes wak tira bista si kos ta kana bon, pasobra ta muchu kasualidat, sifrasnan ta subi bai altu. Ora gobièrnu ta hasi kos, sifras ta subi bai altu. Awe gobièrnu ta tene skolnan abrí, Na skol di mi nieto so tin kuater maestro ku tin covid. Nan ta ke si e muchanan no tin les e ora nana. Manda e muchanan kas na sinku dia sobra. Pero terkedat, hopi terkedat, anto hopi manipulashon di sifras. John Basselman den su reporte a bisa fe tres siman pasá dikon e sifrasnan ta bai subi. Anto ta muchu kasualidat ku e sifrasnan ta subi atrobe. Mi ta bisa bo ku no tiende malu. Mi ta puntra bo kon e maneho ta. Paso awor e yu di Kòrsou ku bo no ke pa ta riba kaya, e ta hür bai den hotel. Anto einan si. E ta hasi meskos ku e makamba, ke señor, nos ta kopia e asuntu dje hulandesnan. Dai wak kiko Angelica tin pa mi di kaya. Angelica, bon Wel, dia. felis dia pa abo, felis dia pa Lionel. Di kaya mi tin hopi dolor di kabes, hopi preokupashon. Pasobra nos ta papiando di turismo, di posibilidatnan di kresementu di turismo, di sklabitut, awel nos ta bai bira esklabonan, sea ku nos ke òf nò, di un virus ku ta atakando Kòrsou di un forma sin miserikòrdia. Awor aki, as we speak, Curaçao Medical Center a duna kaba e último datonan i nos por a skucha for den oranan tempran di mainta yamadanan di asistensia di koleganan ku ta pidi please bin yuda paso mas pashèntnan ta drentando i ta wak e senarionan ku bo no ke wak di tèntnan pa akomodá hende. Ta algu doloroso. Mi tabatin e oportunidat di papia ku Minister Zita Jesus Leito di KMN algu promé ku ocho rawe mainta promé ku e drenta un reunion grandi kaminda ta bai deliberá kiko ta bai pasa ku Kòrsou. E chèns ta grandi nos ta bai haña un total lockdown. Kiko e total lockdown ta nifiká? Keda paden, punto, nada, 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 nada. I e ta duel mi ku hopi hende ta papia, hopi hende ta analisá, hopi hende ta evaluá, pero e koho ei ta un di e kosnan ku nos mester a kue, anto bisa wak kon e ta bai ranka nos abou i kiko e ta bai hasi kuné, i e ignoransia ku ta biba bou di sierto hendenan, e ta duel mi pa bis'é, pero nos mester ta realista. Fo'i ayera ku bo ta skucha un dòkter di kas, Jerry Semper ta bisa e situashon ta bayendo for di man, anto rei mi sa den mi pensamentunan humilde for di ayera mester ta tin reunion urgente di gobièrnu pa anunsiá medida kiko ta bai hasi. For di antayera, fo'i siman pasá ora nos a hasi e promé aniversario di Covid na Kòrsou, ya kaba mester ta tin senarionan di alivio. Ta promé bia nos ta tende di tèntnan di marina ku ta pidi marina bin aden, tur e tipo di kosnan. Well, guess what? It's really knocking on our doors. Anto nos mester habri wowo, anto wak kuantu kos ta bai bini huntu ku e situashon ku tin aktualmente ku ta unu hopi serio. Nos ta bai tin mester di e mesun Hulanda ku nos ta kwakel di dje henter dia ei. Nos por atendé nos asuntunan nos mes ku e reverensia i konosementu nesesario dor di sinta na mesa. Paso, en bes di nos wòri ku Hulanda, ku tambe ta wòri ku su problemanan, paso e mes no sa kon e ta bai hasi, Hulanda ta kere den mas medida promé ku nan yega lènte. Anto no ta bai habri nada, nada, nada. Anto ta nifiká ku nos, ons en ons, wi for wi, mester por a sinta na mesa masha tempu i leko mai e furamento di stul pa bai sinta den gobièrnu ei i bisa kon nos ku e gobièrnu aktual den transishon pa nos yega na mei por yega na kosnan ku ta kuerdo i bon pa Kòrsou. Pa nos muchanan unu ku awe yen skol ta será paso awor aki mi mes ta wak un tal jufrou a mèldu si. Marbella Felipa mi ta yama un héroe pasobra Dun a bisa basta. No ta bai skol, safety first. Nos ta keda kas pa nos seguridat. Anto bo tin un ter un kadena di trahadónan den e sektor di kuido. Ku ta nan, hòmber i muhénan ka sali kas, ku no por bai kas, ku ta kansá. Anto ta nos so. Aruba ta mesun kos, Boneiru ta mesun kos, den Karibe ta mesun kos. Mi ta gusta mashá ora ku tin e perskonferensi i bo ta haña Dòkter Gerson Blue ta pinta e kuadro di otro paisnan, wèl nos ta bira manera e otro paisnan awor. Anto e ta un kos ku mester pone kada un di nos pensa kon nos ta sèntra nos mes den e kos ei. Òf bo ta sera bo mes den bo kas ku bo famia, bo ta hèndel bo kosnan, òf bo ta keda wak ken bo por yuda, kon bo ta yuda a distansia, anto ku nos ta e bira asosial, nos tur den kas ta gana ku tapa boka. Si kosnan a bai fo'i man, ta pasobra nos mes a lag'é bai fo'i man. Anto mi no tin ku bai den detaye riba esei tampoko. Si nos ta bai pèrdè turismo, nos ta bai pèrdè turismo. Si nos ta bai pèrdè na komèrsio, nos ta bai pèrdè na komèrsio. Pero nos tin ku grita yora, awor ta e momentu pa kuminsá traha riba tur e plannan di kontingensia. Awor! Anto, mi ta tanten bustan nos ta kombersá, mi ta sigui bustan djaserka, m'a bai riba e wèpsait di gobièrnu pa mi wak plachi di dia ku alternativa ku tipo di kos asina. Kosnan for binti binti mi ta mira riba. I gobièrnu sistematikamente ta kometiendo e vupa di tene e perskonferensianan òf briefingnan mitar di diesdos, ta ora hende ta den un rush pa bai kas, bai kushiná, bai kome, anto bo no por skucha nada pasobra bo no tin kabes p'e. Bo kabes ta den e muchanan ta bin for skol. Mi tin ku yuda mi mama bafa e stul. Mi mama no ta kana bon. Mi tin ku risibí un hende pa bin spuit kome hein. It's business as usual, pero nos mester get real. Anto trata mas tantu posibel di gara e kos pa kada nos komo individuo sobreviví. Medionan di komunikashon sosial ta publiká tur sorte kos. Ora dia kabra mi ta wak e jokenan, tin hopi joke. Pero nos tin un Gilmar Pik Pisas ku ta den hospital, su situashon ta delikado, e no ta bon. Na di dos lugá, tin nesesidatnan grandi ku nos tin mester. Hendenan ta yama bo puntra ki nan tin ku hasi. Pero bo ta haña gruponan ku a asumí un posishon, anto ta esei nan ta bai p'e. Nos ora ta den kaba, Tico, pero mi ta bai manda pa bo grabashon ku mi ta haña di Germaine Gibbs di CMC kon e situashon ta. E di e mes ta graba i bai nou Mi ta kere bosan ta na altura, niun hende no por bai hospital. Ni drenta, ni sali. Esnan ku ta ei den ta traha, ku nan tin ku baha warda, nan ta bai kas. Niun hende no tin mag di bai CMC. I CMC a bisa bon kla, laga gobièrnu di Kòrsou atendé su parti, nos ta atendé nos parti ku nos dòkternan, nos internistanan, etsetera, etsetera. Pa loke ta trata skolnan, ami sa ki direktivonan di skol ta bai hasi. Ku nan ta sigui bisa tur hende bai skol nomo ku ta oke pa e muchanan bai skol, òf nan ta bisa bo nos tambe ta kap, stòp ku skol. Anto e lockdown, ke ta un permanent lockdown, let it be. Let it be pa bienestar di Kòrsou. Aña pasá mi ta kòrda, abo tambe mester ta kòrda Tico, kon Prome Minister di Sint Maarten, Silveria Jacobs a bisa te aki, Mi ta sera tur kos, tur hende ta keda paden. Bintisinku morto no ta hopi. Anto si mi ta kiboká ta bintishete, pero no laga ami spekulá. Ta bintishete. E ta hopi. E ta hopi pa apenas algun dia. I nos a kue e curve mesun kos ku Boneiru. I nos ta den un situashon paníkerig meskos ku Boneiru. Na Boneiru nan ta keda bisa mesun kos tur dia. Minister President di Aruba Evelyn Wever Croes a bakuna, el a bira malu un bia mas, pero einan tambe mi no tin e kos stret. Nan ta bisa ku e ta den karentena pasobra el a papia ku un hende ku tin covid. Gobernador di Aruba tambe ta den karentena. A splika si ku bakunashon ku haña covid di nobo no ta e mesun kos i ami ta respetá esei, pero ami ta uni mi mes na e grupo ku ta bisa mi no ta vakuná, pero ami ta den e high risk group. E grupo di mas haltu ku ta muriendo awor aki ta hendenan di kuarenta, sesenta aña. Ke men esnan di setenta pa ochenta e curve di mas haltu ta nèt nan a ku e stabil. Awor ta e kategoria ku nos aki ta kai aden ta den problemanan agudo. Anto rei nos tin ku kue kurpa i kuida. I ta mesun kosnan ta bisa bo tur dia. Kome salú, hasi ehersisio, bebe bo vitaminanan, raspa lamunchi ku un kos mas, anto bebe gember, gòr garganta, laba man, mi ta laba man te bira loko. Tin sanitizer banda mi henter dia. Mondkapjes mi tin pa parti, mi ta laba, bolbe laba, bolbe usa, tur sorte di test. Pero bo sa kiko ta importante? Trankilisa bo mente pa bo focus, sino nos tur ta bira helemaal door de dolle heen. Pasobra aparte di covid ku tur eseinan, tin ladronisia ketu bai, dalmenti auto pa loko, tin un pober kachó ku nan ker a hoga na Noorkant, ku tur hende ke haña e burdugei pa nan kastig'é. Ta kosnan di dia. ku bo no por laga un banda i evitá sin mas. Naturalmente, apresiá nos kultura. Tin turistanan na Kòrsou, nan ke sera konosí ku nos kultura, nos hendenan, nan bon manera. Hopi kos bon tin riba e isla aki. Anto bo sa ki ta dushi la mi sa bo. Sinta pa riba e kas laga e bientu e supla den bo kara un tiki. Hala rosea di e bientu fresku, pasobra nos tin hopi palu na Kòrsou. Si bo tin kos di hasi, sali hasié bai bo kas. Awor, ban warda awor, pasobra ami a keda pendiente, mi a sigui programa, mi a wak tur loke mi ta por a sigui pa mi sa ki ta bai pasa. Anto trouwens, Tico, Jan Huurman di mi yam'é, dus mi ta bai yam'é un djis aki. Andre Bosman tambe di awe si e tin un par di koe papia, dus semper mi ta tene kuenta ku e orario di Hulanda i di Kòrsou pa tende over di koho, pa tende over di corona i e corona ku e buelta venenoso i falsu ku el a tuma tin mi hopi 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 preokupá i mi ta preokupá pa futuro di Kòrsou kon ta strukturá tur e ministerionan ei pa nan bai drei. No ta interesá mi ken ta bai bira minister di hustisia, no ta interesá mi ken ta bira minister di kultura, pasobra ainda bo tin geloofsbrieven, ainda mester screen, ainda mester wak ken ta apto si of no. Bon. Por cierto, awor ei bosan tabata papia, mi tin ku papia lies, so tin ku sera, ta papia di ken tin otro pais ta yuda otro paisnan ta bin. Mi ta kòrda ku tempu ku meneer Gerrit Schotte tabata prome minister, tabata tin e prome minister di Haiti ku a bin Kòrsou. Mi ta kòrda meneer su nòmber. El a bin Kòrsou meneer yòn asina ei. E tabata un di e prome prome ministernan yòn òrdènt ku su entourage i el a bin mòru bon dia, el a papia masha bunita. Nan a bin pa bin ku proyekto di kas pa Kòrsou. Mi ke hasta un aña despues nan a kore kuné, nan a impeach'e pasobra el a hasi kos fraudulento. Un ta tur loke ta oro òf ta tur loke ta bria ta oro. Imelda Marcos bo a papia di dje ku su sapatunan, ku su kosnan. Tur hende ku ta lider no nesesariamente ta un lider ku ta hasi pa pueblo. Anto ku tur respeto meneer Schotte mi ta tira ni piedra ni man ni nada riba dje, mi ta kontento ku su bida a reforma. Pero laga nos usa nos mente bon e dianan aki ora nos ta papia, anto tin bia hala atras, lesa kos bon, evaluá, anto puntra hende mas sabí ku bo. Ami nunka pretendé di ta mas sabí, pero mi ta gusta Evaluá tur kos mente friu i tuma konseho ora mi ta papia nan. Hey guys, it was fun. Mi ta spera mañan ku Dios ke nos tin hopi kos. Tico, mi ta manda tur pa bo. Okay, Bo sa deal. ke bo ta hasi. Take care. Ami si tin un punto di bista un poko mas skerpi riba e asuntu aki tambe pasobra ora bo kondishoná hende pa no ta krítiko konstruktivo pa analisá loke ta pasa, anto Un dia kono ku mi a bin ta hasi tokante korona, mi ta analisá tur e otro notisianan ku nan ta tapa konsientemente den medionan internashonal, den medionan lokal pasobra ta di ripente bo a haña un movementu di un vírus. Anto tin un pregunta klave, ta kon bin hendenan ku a pasa prek pa mustra ku ta safe pa pasa prek ta bira malu? Of ta vitamina A of B of C nan ta tin den e bakuna ei. Ke esei ku nan a gaña nos ku nan a pasa e bakuna ku nan ke pasa nos. Kada hende ta responsabel pa loke nan ta kome. Si bo ta bai den koi sushi bai kome koi sushi, esei ta bo problema. Si bo ta kome fast food, e bo ta bai trese problema pa bo. Pero Ta abo ta responsabel kiko bo ta hinka den bo kurpa. Anto, mientras tanto, niun hende no por para garantia ku tur e profesornan ta bisa un kantidat di kos, pero nan mes no ke pasa e bakuna ei na nan òf pa nos tin mas siguransa. Un ta mustra mi ku bo a pas'é, sino pa mi mira bo sak'é fe dje mesun bòter ku bo ta pasa otro hendenan. Sí, manera Laio di, nos ta den un kultura di deskonfiansa pasobra un ta promé bia Ku lokonan na mundu a hinka hende den guera, den matamentu, den atrosidatnan, i muchu ta muy muy kuestionabel ku un virus asina i por lanta kabes asina fuerte p'e bakuna ta kla, p'e mes hende ku nan ku ta tras di bakuna sa bisa bo, no, professor, ta e teknologia moderno, dal bai, no, dal bai abo, ami no. Ami ta dal bai riba e koi kèsti anto ku slogannan di Bajon. Yèè! Mi ta bai den koni no, professor. Pasobra mi a punta abo, professor, si bo ta bai pasa na radio 96.5, ora mi a hasi e pregunta di Oswaldo, si abo ta pasa e e bakuna, bo dico ami no ta den, ami no ta den e doelgroep ei. Kaba nan di tur dokter, tur hende ta pasa. Ke desir di Tin hopi vraagteken ku abo tin di hasi pasobra hende ta muri pasando e bakuna, bo no ta tende pasobra nan no ta registr'é hopi bia komo morto di covid, nan ta registr'é òf morto di e bakuna. Ta nifiká si bo mester ta kuestionabel, si bo mester ta kuestionabel ora ku nos salubridat un tersera parti ta bai na medina Medisinanan tradishonal ku no a garantisá ku nos un pueblo mas salú. Awor bo ta bisa, no, ta responsabilidat dje hendenan ku ta kome. Kuantu dòkter ku spesialista tin programanan di kurason òf di empresa ku ta bisa bo ki bo mester kome? Kiko GMN a bisa nos kon nos mester komportá pa subi nos sistema di imunologia, pa nos ta resistente kontra atake di kualker virus, grip, whatever. No, bo ta tende un puña así di Izzy Gerstenbluth ku ta bisa, ya, bo por a bebe kuantu vitamina C ku bo tin, pero ora covid kohe bo ta kohe bo. E ta den e kultura di Kòrsou, tira puña pa esnan ku ta pensa otro. Nos ta pensa otro pasobra Dios ta traha nos liber. Anto, Kòrsou tin un problema meskos ku na mundu di konfiansa. En bes di buska guera ku nos ku tin e interogansha ei, pasobra ta promé bia ku nos a mira kos ei malu. Bo mi sabi ora mi analisá e sifrasnan, ta un porsentahenan di sero koma tantu, ta un 10,000 hende ta muri. Ma e mester ta bo mama! E mester ta bo mama ka muri! E mester ta bo ka muri! Pasobra lo bo ntei pa bo papia, pasobra bo ntei pa bo defendé. Ta nifiká ku no bini nos ke kuenta i nada. Hulanda a tuma otro desishon. Nan a mira ku pueblo ta kansá dje lockdown. Ke desir di hopi pais ta bai kita for dje lockdown i nan. Nan a mira tambe ku mester bin mas informashon. Nan a mira kende nan ta bira sikológikamente deprimí. Muchanan ke mata kulpa paso nan ta mes e kontakto sosial komo ser humano. Anto nan a usa tapaboka. Hende ta papia di tapaboka. Tapa boka, nan mi bolbe pas'é no, paso tur hende bisa, mester bin ku ku proses verbal, mester mester tuma medida konta di hendenan ku ta bisti tapa boka, ku no ta ku no ta bisti tapa boka. Awor ate tapa boka aki, wak e tapa boka. Sí, esaki ta masha kla mes. Ta papia. Hulanda bisa ku nan nan sabi ku e no tin ningun balor. Nan ke komo eksperimento pa wak si e por kambia komportashon di hende. Enton bo ta promó di kambia komportashon di hende ku un maskara ku ta lag'é kere ku e ta safe, ku ya no herman di fiora bo mishi ku e maskara. No, nan mi bistié pa mi mustra bosnan e erornan ku ta sosodé, no. Fe ora bo ta papia ante el asesino aki, ku bo a kue bo asesino aki kuné, e maskara no ta sirbi mas shonnan, a ku mayoria ta keda tur flapor, no? Pasobra e ta sali di tur manera, fe ora bo bo bril ta damp, ta subi ta subi, anto si bo ta patras bo ta haya de vòlg la. Tin hende ta mas mihó pasobra nan ta kontra di maskara anto nan ta drenta kuné asina aki na tienda. Ken ta bisa nan si of no? Anto tin hende ta kue e koki nan, nan ta tir'é den nan outo. Pa un bisa ku nan no a bisié, pasobra nan ta pone un posishon, nan ta bisié e kos sushi nan nan shembia. Mi ta duda ku nan ta kambia, nan ta bisti nan kalsonsiyo tur dia, nan ta, of nan ta bisti asina ki bòlte, bolbe bòlte, bolbe bòlte, shen dia largu. No ta bèrdat tòg? Sí, nos ban kaba ku e parti ku layo i nan pensa di keda pendiente. Awe ta e punto di mas importante. Barbaramente, si nos sabi. I tin mas cos straño, mi ta acorda aña pasa tatin 80 dokter mericano na Curaçao i e cos mi so nan ta awendia. Shonan cuida curpa. Usa bo tempo berdad mi ke mende mas mihor posibel durante lockdown aki, lesa, move un tiki den naturalesa, ban di cas tambe wak kico bo por haci. Mi ta konsiente ku e problema ta grandi pasobra mi ta kere tambe lo tin hopi hende ku tin problemanan ban bisa psikológiko, finansiero ku tur eseinan. Ya, e virus aki ya mi no sa fi no la sali ni ora ta bai. El a bolbe mustra nos den mundu ke atrobe ku nos komo hende ta limitá i tambe den momento ku tòg nos tin kuminsá saka nos sòm ke nos ta hasiendo riba e mundu aki. I ya, ta di sinta mira ki ta pasa den sentido ku ya, ki bo por hasi? Sinceramente mi ta mi ta sintiendo tiko ku nos no sa ki ta pasando ku e virus aki. Bo comprende? Wak dia a bin e variante di di britaniko a bisa nos tur no e ta un variante pero no ta dje grave ei tur eseinan algo ta tende ku ta mucho mas grave ku esun ku ta tin prome kuné mes. Benti hopi kos. Wak, nos por diskutí djawe te mañan. Bo sa, mi a kòrda ora ei ora mi a tende Angelika riba Nueva Zelandia. Nan a sera nan fronteranan snòk snòk tiko. Nos a laga i ta laga ku bai avion baha fi Hulanda ku nos tambe sa ku tin kasonan einan. Dikon? Dikon si, dikon no? Ya, mi a bisa hoy di e dòkternan amerikano ku tabata tei ku nada mas nada mas di dje. Bo sa tin tin muchu kos straño den e kos aki ku ami no por sa ke son mas. E sinti atrobe e ta vakuná, bo ta tende dje bentahanan di vakunashon, pero ya, siendo ku ta vakunando mi ke men di tòg masal rònt mundu, kasonan ta subi, tin variante, tin masha hopi kos pasando. I mi ta kere lo bai tuma bèrdat tempu Añanan pa nos bin sa kiko ta ta presis. Ke mende den e sirkunstansianan ke ta bèrdat di kuida mas tantu posibel. Pero ya, nos mester tambe realisá ku wak no tin ku no tin opshon. Di ke mende por ta nos sinta akinan ku nos entrada, nos penshun, nos salaris e ta bai, pero ya, kiko ta konta pa otronan? Anto einan bo sa mi ta bai bèk na lokual tambe mi a tende ora ei. Bo ta puntra bo mes kiko tin awoki mas urgensia, mas prioridat. Nos a mira ayera inter ban bisa zanzai di kontament di voto ei, tur respet pa tur hende. Nos ta mira tambe trobe bèrdat formashon di gobièrnu ke mende komo punto di ban bisa prioridat. Pero trobe shonnan den ki mundu nos ta biba den tur su ban bisa sirkunstansianan ei unu nos ta bayendo ku e mundu aki. I kiko ta pasando anto bèrdat? Tantu deskonfiansa dor di tantu kos. Ku bo no sa mas bèrdat kiko bo pensa, kiko bo no pensa. Mi a mira hoy den purá algu di dòkter amerikano, nan tei i hasta tin otro na kaminda òf algu asina mi ta lesando aki nan pero bon ya si tempu tin nada nan. Ta tempu ta tin mi ta kòrda menasa kontra Venezuela mi mira yen bin Kòrsou aki. Pero awor aki ku tin otro gobierno, otro minister, otro presidente na Merka, kosnan mene a kambia. Wak ku nan ta kosnan ku ta tiki lag pasobra bo ta sinti falta tambe tòg di transparensia na riba e puntonan ei. I mi ta bolbe bai bèk. Mi ta tende tur kos, lockdown, nos ta aseptá, nos ta kontentu, no kontentu. Ku tur rèspèt i tur komprenshon tambe, aya banda avion ta sigui baha i subi. Ke men di kiko esei ke men? I tambe ke ta pasando awor aki? Dikon diripiente tantu kaso asina aki ta unda nan a sali ku e kosnan ei? Ki ta pasando presis? Mi ke men di ta i rueda de prensa mi sa tur dia kasi ta skucha esei tambe. Pero kiko ta pasando presis shownan? Kiko aki ta? Dikon tin tantu variante asina aki? Dikon e ta mutuando na bo den bisa? Ki men di, ya. Ta preguntanan ku ya mi ta teme ku nos no a kontesta riba nan. Ki men di ya, ta di ban bisa hasi nos bèst kuida mas tantu posibel. Pero ya, bo no ni sa mes mas ta momento kon, na unda, etcetera. Paso ya, mi ke men di from nowhere bo por tende bo tambe tene na modo di bisa anto ya. Kiko hasi ora ei? Ya, wak nos a papia riba hopi kos den pasado, nos a papia hopi di historia. Bo sa tin kosnan ku bo ta keda bisa na momento, aki historia ta siña nos, no? Mi ke men papiando riba di historia. Nos ta den grupo seis tiko aki, geyen sèn un kaminda na refri, no ta tin mester. Algo si pero no tin sèn pa hospital, di sèn pa kuido médiko. No ta trobe wak, no ta kritika ta shona, ta gewoon dado momento ki nos ta bezig kuné, ya. Dikon bo hospital awe dado momento tin e situashon ya kaba despues dos aña ku no ni abri, ke ta den dje, ha. Bèrdat e maneho di salubridat ku ta papia di dje, kon bo ta kuadr'é ku bo maneho ekonómiko? Dikon Kòrsou bèrdat no tin su fondonan finansiero p'e mes mi ke men di por sali dilanti? Ya, ta kosnan ku wak atrobe nos por ta no ke papia riba dje, nos ke tende nan, pero ya ta kosnan ku nos tin ku wak pasobra un momento ya den oye Angelica bai sta Hulanda atrobe. Pero atrobe, wak, esei tambe ta bin ku su prijs. Pero atrobe, e pregunta mas klave ta, ta kon bin nos gobiernonan no tin fondo, no a krea fondo, no a antisipá, no tin maneho. Wak, mi a mira hoy un komentario bon, nos a papia di CMC, kon ta para ku Advent Ziekenhuis? Ki su ròl ta den totalidat aki? Ta hopi kos mes tin ku atrobe bon ke ta vervelen pero ta ta lanta preguntanan ku bo sa bo ken a kontesta riba dje ya atrobe nos tur ta hasi nos bes pa kuida pero wak mantende wei total lockdown si mi tin un sali fi kas pa kumpra pan awor ki mi ta hasi ma mira bo tambe un otro komentario wak bèrdat mi sa ku Angela Merkel a bin ku par di medidanan antier na Alemania ku mester a trai bèk masha lihe pasobra na momento Kiko ta e efekto di medidanan ei riba hende su atrobe bienestar mental, psikológiko, pero tambe tin hende ku ta djesei ta biba? Komo ta deal ku problemanan den kas di hende? A papia di enseñansa. Aña pasá dia ku a kuminsá papia di digitalisá nuevamente enseñansa, nos ta ripará kon si masha kuné, ke men di plantamentu, nos mes kuminda. Bo ta trobe, nos a papia awe di sklabitut, e ban bisa episodio ei, pero mi di nos a papia mas tantu di e lèsnan ku historia ta siña nos pa nos adaptá i ahustá nos komportashon tipo. Ya. Wak, no laga nos subi otro sulon pasobra hende ta kritiko, pasobra a base di ta kritiko bo por avansá. Ta a base di trobe di dado momento diskushonnan sano, hasi pregunta nos por avansa. Danki Tico. Sí, bon ya, atrobe wak, te nan nos ta ku e situashon. Hopi insertidumbre, ban spera nan ku siman pasá vota p'e ei. Laga sano wisio prevalesé i stòp di wak. Lokual hopi nos ta hasi, nos tur ta hasi kisas nos mes interes, nos mes gloria personal, kuantu sa nos ta bai gana, e posishon ku nos ta bai ban bisa kubri ei. Laga nos wak atrobe kiko ta e lèsnan for di tur e konan aki ku nos ta mira tur dia. Nos por ta, ban bisa, kontentu ku nos por wak bèk den historia, nos por a wak bèk anteayer i ayera pa nos siña fe dje. Ban siña fe dje, saka konklushonnan si kon ta dado momento sigui, ya. Kon ta sigui anto atrobe, nos por pensa atrobe di otro hende Laga nos kuminsá wak kiko nos mes, kon nos ta tende nos kosnan, pasobra un momentu, ta yega un momentu wak atrobe aviashon por sigui ki ratu, mi ke men di papia di Hulanda pero KLM por sigui bula, mi ke men di por ta mi ta pensa hopi leu pero ta yega un momentu ta nos mes ku nos mes wak segunda guera mundial tiko Kòrsou e tempu ei Hulanda mi ke men okupá dor di alemannan tabata riba su mes. I e tempu ei, si tambe konosí na statuto ku eseinan, di un manera òf otro tòg a sa ki riba nan di sobrebibí. No ta tin e tempu naturalmente refineria, tur esei nos tur sa, pero no ekskluí shonnan ku nos pone nos mes pará na momento nos so ku nos so kinanan, i nos tin ku wak ku nos ta sobrebibí tambe. Ya. Ma tende wei un kos di straño over di Haiti, mi ke mende ami por komprendé ku hende por kere ku un haitiano por bin ban bisa ofresé nos kas na Kòrsou. Mi di wak tin kos tambe bo ta tende anterior ku tur rèspèt pero ya nan ta bai dje leu ku na Rome bo ta kuenta di adas nan bo ta bisa no. Pero ya atrobe mi ta respetá tur opinion, nos tur tin nos opinionnan. Ban wak kon nos por sali dilanti pa ku e lugá aki pa ku nos mes. Ya. Bon Fernando, asina ku nos yega na fin, internet ta tira mi for mi sema bai bin bek, la e keda wanta pa mi. Nos keda mami danki ku bo ta huntu ku bo. E pensamentu ku nos keda laga atras pa bo ta lo siguiente, ku bida Semper bai tin su sorpresa. Bèrdat, tin un kantidat di difikultat ku nos ta dal den dje. Hendenan den pasado tambe a sufri. Nos tambe ta sufri na nos manera, laga nos saka lo máksimo for dje dia. Pero si bai un lockdown grandi, komo ta bai usa bo tempu? Usa bo tempu mas mihó ku ta posibel. Usa bo tempu pa bo buska mas informashon, lekturanan plasentero, historia, kultura, kombersá. Sinta laga aire kore riba bo. Disfrutá dje kosnan positivo enanan i pensa na ideanan. Konektá ku universo i buska ideanan nobo ku ta permití bo e ora ei pa bo ta bai tin asina ku esakinan habri ku nos ta bai tin e oportunidat pa nos ta posishoná den mundu. Felis dia, te mañan ku Dios ke. Nos ta kaba sin musika awe.